לאמיר צוריקגיין ארויסנעמען די אלף בינה, לערנען אלף בית. רעבעלען קליינע קינדערלעך, נעם א ליד בינה, טראכט אריין. אלף בינה. שלום עליכם און וועלקאם טו א נייע עפיסאוד, א נייע נעקסט טשעפטער פון אלף בינה, ווי אונז זעצט מען זיך אראפ מיט חברים און מען פארברענגט און אונז האבן א קאנווערסעישאן, א שמועס, שיחת חברים, צו קענען אויסשמועסן, פארברענגען פון די קאנסעפטס וואס אונז לערן מיר, די קאנסעפט וואס אונז שמועס מיר, און די בענעפיט וואס א קאנווערסעישאן האט, וויטש א שיעור אדער אדער ווען איין מענטש רעדט אליינס, אווער דעם איז עס ווען חברים זיצן צוזאמען, קודם כל מען נעמט זיך צוזאם אפאר חברים מיט א אחדות'דיגע ענווייראמענט מיט א שעירד אינטענשאן, ווערט יעדעס מאל קריעיטעד עפעס, ווערט קריעיטעד א ענערדזשי, ווערט קריעיטעד א א קאנווערסעישאן, א שמועס. ס'איז א יחוד, דער בעל שם טוב זאגט אונז אז ווען צוויי אידן רעדן איז א יחוד, צוויי חלק אלוקי ממעל טרעפן זיך און די בעטעריס טשארדזשן זיך. און ס'ווערט קריעטעד קאנווערסעישאן און נאכדעם קען מען באקומען אזוי ווי פרעזענטס פון א צווייטע חבר, א חבר האט געארבעט אויף עפעס א מידה, ער איז אנגעקומען ערגעץ, און מען זיצט און מען האט א קאנווערסעישאן און מען שמועסט עפעס אויס און מען קומט אן צו א סאבדזשעקט און יענער עקספרעסט זיך און מען באקומט יענעמ'ס גאנצע ארבעט וואס יענער האט אריינגעלייגט פאר פרי פאר א פרעזענט. נעקסטן פרי איך שטיי איך אויף און איך פיל ווי כ'האב דאס, כ'האב באקומען דאס. און די זעלבע זאך קען מען געבן, און אזוי קען מען צוזאמען שטייגן ווייל we're not meant to do this alone. די לעבן דא אראפקומען און די סטראגלס וואס אונז האבן, גשמיות'דיגע רוחניות'דיגע סטראגלס, אלע מיני סטראגלס, די סטראגל פון א נשמה עקזיסטן אויף די וועלט, פון א חלק אלוקי ממעל עקזיסטן אין טווענטי טווענטי טו אלמאוסט, אויף די וועלט זיך ארום דרייען, איז איז נישט געמאכט געווארן צו טון אליינס, עס דארף מען האבן שיחת חברים און דיבוק חברים, און קאנעקשאן מיט פרענדס און שמועסן מיט פרענדס, זיך צו קענען צוזאמען ריטשארדזשן איינער מיט די צווייטע. סאו פאר די פורפעס האב איך געטראכט ס'וואלט געווען א גוטע בענעפיט פאר מיך, פאר די מענטשן וואס וועלן צוהערן, צו שעירן קאנווערסעישאנס און שמועסן. סאו די ערשטע וואך בין איך זייער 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 בלעסט אז כ'האב די זכי' און די פריווילעדזש אז מיין גוטע חבר נחמן דרייער איז געקומען און פארברענגען און שמועסן, כ'מיין ס'איז רעגולער קאנווערסעישאן וואס אונז האבן מיר אלעמאל, די מאל וועלן מיר עס פלעין רעקארדן און שעירן מיט די וועלט און לעטס סי וואט העפענס, סאו שלום עליכם נחמן, גוד טו סי יו. א גוטן הערשי, טענק יו פאר ביאינג העיר, פאר אינווייטינג מי, יא כ'בין פרייליך צו זיין דא, שכוח פאר דיר אויך. שלום עליכם נחמן. עליכם שלום. יא. סא א פאר מיך איז עס א פלעזשער דיך צו האבן דא, קודם צו קענען שמועסן קאנווערסעישאנס, ווען דו שמועסט מיט אלעמאל, איך ענדזשוי, איך אפרישיעט דיין דיין בליק אויף זאכן, דיין נאלעדזש וואס דו האסט, די קאנסעפט, דו הייסט נחמן נתן, נאכן הייליגער רבי נחמן, הייליגער רבי נתן, וויטש איז די אור, די חכמה, און די וועג עס איבערצוגעבן און די סאו איט שאוס אין קאנווערסעישאן. שאוס אין ווען ווען מ'שמועסט און מ'באקומט פון דיר א באנטש גוטע באנטש גוטע פרעזענטס א באנטש האסט א א א זייער יוניק בליק וויאזוי דו לערנסט זאכן וויאזוי דו פארשטייסט זאכן אזוי ווי אלע פון אונז און אפרישיעט דיין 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 לייט סאו סאו האבן געשמועסט פריער די ערשטע צייט ווען אונז האבן געהאלטן אינמיטן שמועסן אויפן וועג אריין האבן אונז גערעדט וועגן ברעט ווארק יענקי גערעדט פון ברעט ווארק און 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 איך איך טו מיר ברעט ווארק און דו טוסט ברעט ווארק איינע פון די פרעזענטס וואס איך פיל איך האב באקומען פון דיר איז איינמאל האסטו מיר געזאגט אז פרייטאג צונאכטס זעצט זיך אראפ ביסט צוגעוואוינט צו גיין שלאפן שפעט ביסט דאך אויף שמחות א גאנצע וואך סאו פרייטאג צונאכטס זעצט זיך אראפ און דו מאכסט ברעט ווארק. און איך האב קיינמאל נישט צוזאמגעשטעלט אטעמען מיט שבת, די איידיע פון שבת'דיגע אטעם, ווייל די אר"י הקדוש שרייבט עקטשולי אז ווען מ'אטעמט אריין שבת באקומט מען באקומט מען א נשמה, כ'דענק איך מיין אר"י הקדוש שרייבט אויף א ספעסיפיק פלאץ מ'זאל אריין אטעמען צו באקומען די נשמה, שמעק בשמים. ווייל די בשמים זאגט די אר"י הקדוש די איינציגסטע זאך די נשמה קען הנאה האבן שבת שמעקט מען בשמים סאו פרייטאג זיך צונאכטס זיך אראפזעצן טוהן ברעט ווארק איז א ערנסטע סאו איך האב באקומען פון דיר די פרעזענט סאו איך וויל איך קום שוין צו הערן עלאבערעיטן אז נאך אנפאנגען זאגן פון ר' נחמן אין ליקוטי מוהר"ן תורה ס' וועגן ברעט ווארק סאו וואט איז ברעט ווארק טו יו? מ'זעט אין די וואכעדיגע סדרה אז עס שטייט ולא שמעו בני ישראל אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה, פאר די שווערע ארבעט קומט די קוצר רוח, אז א מענטש האט נישט, אטעמט נישט, איז נישט דא קיין צייט צו אפילו אויסהערן עפעס אדער זען עפעס ארום אז עפעס קען זיין אנדערש. און יא טאקע ר' נחמן שרייבט ליקוטי מוהר"ן תורה ס' באריכות אויף די ער ברענגט דארט די ענין פון נשימה וואס נשימה די כח פון התבוננות קומט פון נשימה און נשימה איז די וועג אטעמען ס'ברענגט אריין די גאנצע פייכטקייט לופט האט פייכטקייט הבל און דאס לובריקעיט ס'אוילט די באדי, און די מעין זאך וואס ס'אוילט איז, ר' נחמן זאגט אז די מח איז אזוי ווי א נר דולק, ס'איז אזוי ווי א קענדל וואס ברענט, און די די פתילה, די קנויט, ס'דארף זיין אייביג אויליג כדי ס'זאל ברענען, און די אויל איז דורך נשימה, דורך אטעמען. סאו אטעמען לובריקעיט און העלפט די מח, די ברעין. בכלל, ער ברענגט, ס'דא א, שטייט אלמלא כנפי רעיא דנשבון אליבא, טאמער נישט די די פליגלען פון די לונגען וואס וואס בלאזן קאלטע לופט אויף די הארץ, די הארץ איז דאך א א מאשין וואס ארבעט פאר הונדערט און צוואנציג יאר נאן סטאפ, נאן סטאפ, און די פריקשן די היץ וואס דאס מאכט, שטייט אלמלא כנפי רעיא דנשבון אליבא, הוה ליבא אוקיד כל גופא, די די הארץ וואלט פארברענט די גוף פון די פון די פריקשן, געהעריג אזוי ווי א כביכול א ענדזשין פון א פון א קאר מוז מוז האבן די קולינג סיסטעם. יא אפילו א קאמפיוטער האט א קולינג סיסטעם ווייל נישט ווערט די ענדזשין אווערהיטעד פון זיך אליינס. פון די ענערדזשי יא, סאו ר' נחמן זאגט אז א מענטש מוז אטעמען כדי צו. צו בארואיגן די די די. אז די מח זאל נישט ווערן חס ושלום טרוקן. זאגט אז אביסל פארדעם שרייבט ער אז ווען די מח איז טרוקן פון דעם קומט די זאך משוגעים. די שיגעון, א מענטש אינמיטן ווערט ער גייט אריין אין א ספין ער גייט אריין אין א טעיק א דיפ ברעט פאר א סעקאנד. יא, מ'קען זעהן ווען מ'מאכט ברעט ווארק איז ס'סטימולעיט ס'געט מ'פילט די ענערדזשי די כוחות קומען ארויף די מח ווערט קלארער ס'געט דיך די פרעזענטנעס. יא, ס'טשעינדזשט, איך זאג איך זאג עס אסאך מאל פאר א חבר, איינער וואס איז נישט צוגעוואוינט צו ברעט ווארק, איך האב אויך אסאך מענטשן פרעגן מיך וועגן די פאדקעסט, דו אטעמסט אינדערמיטן, דו אטעמסט, וואס איז די אטעמען? סאו איך זאג פאר איך זאג פאר חברים, לעטס דו לעטס דו א פרעקטיס רייט נאו, לאמיר מאכן פינף טיפע שטאטע אטעמעס, און לעטס סי וואט העפענס. יא. לאמיר נעמען פינף שטאטע אטעמעס און לעטס סי וואט העפענס, און מ'גייט אטעמט אריין פינף מאל. און פון די נאך די פיפטע מאל איז ער לייק wow עפענט זיך די אויגן ווי בין איך דא זיך און זע סי האו איזי איט איז צו טשעינדזשן א סטעיט אוו ביאינג פינף סעקונדעס צוריק ביסטו געווען פרעשור דאגות די פאון געהאקט וואטסעפס געפלויגן ביזנעס צען קרוז מענעדזשן קאנסטראקשן און פינף אטעמען שפעטער שטייסטו דא און זעסט ביימער זעסט א הימל וואלקענעס שעיפס פון וואלקענעס א נייע מציאות אין פינף איז פאר פרי. איט טעיקס יו אוט פון פייט און פלייט איז א גוטע וועג, ס'נעמט דיך ארויס פון די פון די פחד פון די פון די וואס אפילו אויף א סאבקאנשעס לעוועל ס'מאכט דיך פרעזענט. יא. איך האב געזען פון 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 ר' שלומקע זוויהלער האט א טריפ נשגב אויף אטעמען, ס'האט זיך שוין געשערט נאכדעם, ס'איז געווען די ערשטע מאל, כ'האב דעמאלטס באקומען א וואטסעפפ נאמבער. איך געדענק איך האב די צוויי פיקטשערס פון צוויי מקומות. צוויי מקומות, ער רעדט וועגן אטעמען וויטש איז אנבעליוועבל, ער שרייבט דארט אז א מענטש איז אים געקומען פרעגן אז ער אז ער וויל קענען פאוקעסן אויף א מחשבה און עס קובע זיין אין זיין קאפ, כאילו סעטן א מחשבה, און זיך נישט אוועקרוקן, איך טריי צו פאוקעסן אויף א מחשבה און אימידיעטלי קומט א צווייטע מחשבה און ס'האקט אריין לייק די וואויסעס אין אר העד וויטש ווי אלל נאו, רעדט דארט א גאנצן טאג, דער בחור זיצט דארט, ווען איינער אינדרויסן וואלט עס ווען געטון צו מיר וואלט מען געזאגט די זאכן וואס די וואויסעס אין מיין העד זאגט מיר וואלט איך אים ליטערלי אויפגעפאנטשט. ס'איז א צפרדע, א געהעריגע צפרדע. א פרעה, דאס האט מען גערעדט לעצטע וואך וועגן פרעה. סאו צו קווייעטן די וואויסעס אין אר העד צו מאכן עקזעקטלי כאפן פרעה ביי די נילוס איז זאגט ער דארט אז ר' שלומקע זוויהלער זאגט פאר יענעם ווען דו אטעמסט אריין די גאנצע וועלט איז מלא מחשבות ווען דו אטעמסט אריין אטעמסטו אריין thoughts מחשבות און ווי לאנג דו האלסט די אטעם אין דיך ביז די נעקסטע אטעם קענסטו פאוקעסן אויף די thought אן קיין שום אן קיין שום דיסטרעקשאנס אויב דו האסט קליערלי געפאוקעסט אויף די thought ווען דו האסט אריינגעאטעמט קענסטו האלטן די מחשבה זאגט ער אים אבער נאכדעם איך דארף דאך נאכאמאל אטעמען. זאגט ער איז נאך א אפערטוניטי צו נאכאמאל טשוזן און אקעי כ'וויל נאכאמאל, און ער שרייבט דארט אז ער האט געקענט א יונגערמאן, קוואוט אנקוואוט, וואס מיינט אים, וואס האט א יאר צייט יעדעס מאל ער האט געאטעמט, אריינגעאטעמט האט ער געטראכט ברוך הוא וברוך שמו. בשעת ער האט געשלאפן, בשעת ער האט געגעסן, בשעת אלעס, יעדע אטעם, ס'איז געווארן אזא אינסטינקט אין אים אז ער לעבט אין גרעטיטוד און דאנקן דעם אייבערשטן פאר א יאר צייט האט ער יעדע אטעם וואס ער האט אריינגעאטעמט, און ס'איז און ס'איז פאר פרי, כ'האב געטראכט צו מיך ווען כ'האב געזאגט אינדערפרי אלקי נשמה, א כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך. סאו די גמרא זאגט אונז אז נשמה מיינט כל נשימה ונשימה אויף יעדע אטעם. דאס איז ליטערלי פשוט פשט אין די גמרא אויך אז כל נשימה ונשימה מאך א אינטענשאן יעדעס מאל דו אטעמסט אריין תהלל קה צו דאנקן דעם אייבערשטן לייק ליוו אין גרעטיטוד טרו די ברעט. אבער האב איך געטראכט צו מיר כל זמן שהנשמה בקרבי א גאנצן צייט וואס די נשימה איז אין מיר, וואס איך האלט די אטעם אין מיך, איז מודה אני לפניך, קען איך פאוקעסן אויף ברוך הוא וברוך שמו אויף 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 גרעטיטוד, סאו סאמטינג סאו איזי און אזוי פאר פרי. יא. ס'איז א זאך וואס האלט אונז ביים ביים לעבן, דאס דאס איז פון פון איינע פון די זאכן וואס איז יעדע סעקאנד. ס'איז די איינציגסטע זאך מיין איך וואס מ'טוט פון די סעקונדע מ'איז געבוירן אזוי לאנג ווי מען לעבט, נאן סטאפ, אטעמען און אטעמען און אטעמען. יא. ווי אוו איט טו אורסעלווס צו האבן די גיפט. איינער זאגט מיך אן א פראקטישע לעוועל, זאגט מיך איינער לייק ווען דו באטראכסט לייף ווי א ביזנעס מען יא, וועסטו נעמען אקעי קודם די זאך וואס איך טו די מערסטע לאמיך דאס אויספיגערן, נאכדעם לייק לאמיך אויספיגערן אטעמען, יא, סאו אטעמען די ערשטע זאך דעט איי גאטע בריעד רייט, איך דארף קענען איך דארף אטעמען די סיסטעם דארף אנפאנגען. Wow, עקזעקטלי. סאו דאס איך פיל דאס איז א נייע זאך אביסל, קאוז מיט אטעמען איז נישט געווען קיין גרויסע דיסקאשענס קיין גרויסע. נאר די אווערנעס בכלל פון פון אסאך זאכן איז געשען זייט בכלל ספעשעלי ווען קאראנא היט מענטשן איז געווארן צוגעשפארט אינדערהיים מ'האט געזוכט וואס צו טון און עס האט אנגעהויבן צו קומען די אלע קאנשעסנעס ווידיאוס מיט אלע אלע מיני מענטשן וואס טיטשן פון אווערנעס און וואס צו טון מיט זיך אליינס אז מענטש זאל נישט משוגע ווערן פון די צפרדע אין די קאפ, ווייל די צפרדע ווייסט נישט צו ס'דא קאראנא אדער נישט, זי רעדט א גאנצן טאג, ס'רעדט, די מאשין הערט נישט אויף צו רעדן. און ווען ס'רעדט קענסטו עטליסט טשוזן אויף וועלכע סטעישן עס לייגן, זאל זיין אויף א סטעישן פון פראדאקטיוויטי אדער סתם ברענגען כל מיני. רענדאם שניצל. יא. און. און ס'איז אנגעקומען א פארט פון די דאס איז אנגעקומען די ברעט ווארק, ס'איז אנגעקומען כל מיני מענטשן, ווים האף, דען ברולעי, און ס'איז נאך פארשידענע חברה. ווים האף מיט. איך בין געווארן אינטרעדוסט צו דעם אין א ווארקשאפ, וואס האט מען האט מען עס געטון פאר א שעה צייט, און דאס ס'קומט ממש אן צו עקסעסיוו. נאך בערך צוואנציג מינוט, די גאנצע באדי איז אקסידייזד צו אזא לעוועל אז א מענטש קען, ס'איז דא מעמאריס אין סאבקאנטשעס מיינד וואס איז צוגעשפארט ווייל די מח ארבעט אז ס'פילטערט די אינפארמעישן וואס דו דארפסט איז פרעזענט ממש אין פראנט פון דיר, און ס'איז דא פאלדערס אזוי אין די בעיסמענט פון יו נאו, אריינטאפן אין די בעיסמענט דארף מען נאך אזא אטעם פאר פאר צוואנציג מינוט קומט מען אן צו פלעצער מיטן דערמאן מען זעט כל מיני זאכן פון פון די פעסט פון די טשיילדהוד און עס אסאך מאל ס'גוט צו מאכן א ריווייער יו נאו פעטשן א זאך וואס יו נאו אזוי ווי א בוק שעלף אינמיטן נעמסטו לייגסטו אלעס. ס'איז מסדר זאכן, איך האב ממש, איך בין געגאנגען צו א ברעטווארק אויך פון א שעה, ס'האט עקספלאודעד, די מענטשן וואס טוען ברעטווארק, מענטשן וואס, וואס ס'איז דא, ס'איז דא קלעסעס ווי מענטשן גייען אטעמען, און ווען מ'אטעמט, יעדע רידעם וואס מ'אטעמט איז א דיפרענט, טוט א אנדערע זאך, איין זאך קען דיך מאכן רואיג, איין זאך קען דיך מאכן עקסייטעד, איין זאך קען דיך אריינלייגן, קען דיך מאכן עמאושענעל, לייק מ'קען. מ'קען אנקומען צו סטעיטס, אנקומען צו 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 זאכן דורך אטעמען, צו פלעצער דורך אטעמען, סאו איך בין אויך געווען ביי אזא א אטעמען פון א שעה צייט, א שעה מיט אביסל מיין איך, כ'מיין ס'איז געווען עקטשולי א שעה און צוואנציג מינוט, איך האב ממש געפילט דאס וואס דו זאגסט ווי מ'קען מסדר זיין פאלדערס, ס'איז אין די בעיסמענט באט אונז שלעפט מיר עס א גאנצן צייט. יא, ס'איז אייביג דארט. ס'איז דארט, ס'איז דארט אזוי דארט ווי ס'קען זיין, מ'קען לויפן, מ'קען סמאוקן וויפיל סיגרעטס מ'וויל, קוקן וויפיל סטעטוס מ'וויל, עסן קאמפאלסיוולי. די ריזען פארוואס מ'טוט די אלע זאכן איז כדי צו עוואוידן די. יא, רעדן א גאנצן טאג, אלע מיני טראכטן, לאזן די מח שפינען אויף הונדערט מייל א שעה באט מ'שלעפט עס, ס'גייט נישט אין ערגעץ, די בעיסמענט זיצט דארט אזוי פראמינענט, און און ווען מ'טוט ברידינג קען מען אזוי מסדר זיין, צומאכן טעבס וואס זענען אפן פאר יארן, אפענע טעבס אויף א קאמפיוטער וואס שפילן מיוזיק הויעך, לאוד, און אלע טעבס שפילן צוזאמען. דזשאסט. קלאוז ס'ברענגט צו פרעזענט, ס'ברענגט צו פרעזענטנעס, ווייל קענסט זעהן ס'איז ווען די מיינד לויפט איז מען נישט מען נישט פאוקעסד, ביסט נישט ביסט נישט יעצט דא, ביסט אדער ביסטו פארדעם אדער ביסטו פאראויס, דאס געט דיך א א פאוקעס, און ווען מען איז פאוקעסד איז מען וויטין, ווען מען איז אינסייד זעהט מען און מען פילט און מען קען קען קענסט עקספיריענסן די דיפרענט סעדנעס אר דיפרענט העפינעס אר דיפרענט עמאושענס וואס קומען ארויף. יא זאגסט עס גוט. מ'איז אין די פרעזענט מאמענט, מ'איז נישט אין די פאסט נישט אין די פיוטשער, כ'פיל וואס איך פיל עכט יעצט, און איך האב די עביליטי צו פילן, די עביליטי צו פראסעסן, די עביליטי, ביקאוז אונז האבן די טולס, אונז האבן דאך אזוי סאך צוזאם געלערנט און אזוי סאך צוזאם געהערט בוקס מיט שיעורים מיט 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 חסידישע ספרים און מען זוכט און מען זוכט און מען זוכט און שעות, סאו ווי האוו די טולס, און דעטס דזשאסט ברעטווארק איז א מורא'דיגע וועג פון עס פון עס ממש מסדר זיין. יא, ס'איז דאך די די פריימעל קאנעקשאן וואס אונז האבן צו די אייבערשטער, וואס די מינוט די אייבערשטער האט געענדיגט קריעטן די אדם הראשון, די זאמד. די גאנצע זאמד, די גאנצע זאך, יו נאו, האט זיך געמאכט א סי פי אר, ויפח יפח באפיו נשמת. נשמת חיים. ויפח רוח ממללא, די גאנצע שכל וואס אונז האבן צו רעדן, צו ווערבעלייזן, אלעס וואס אונז זעען, קומט פון די מאל וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט די ספיריט, די נשימה. און אז ווען מען אטעמט גייט מען צוריק צו יענע פלאץ. אונזער אטעם כביכול איז א איז א אטעם פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט אריין געאטעמט אין אונז. מאן נפח מדיליה נפח שטייט אין מאן דנפח יא, דער תניא ברענגט עס, היינט איז די יארצייט, די הייליגע בעל התניא'ס יארצייט ברענגט עס דארט אנפאנג, מאן דנפח מתוכיה נפח, מדיליה פון פון זיך, פון די עצם, און ויפח באפיו נשמת חיים. נשמת חיים א ברעט אוו לייף. מיט פער ברענגט ער עס, מיט פאוער, נישט מיט פאוער. פאוער יא, מיט די מתוכו, ווען א מענטש אטעמט, אטעמט ער פון זיין קישקע, פון זיין גאט, לייק א פו! אזוי אריינגעבלאזן לייף אין אונז, און ווען אונז אטעמען, ווי גאו בעק טו די סאורס פון לייף, אלקי נשמה, טהורה היא, מ'קען עס פילן, מ'קען עס, יא, מ'קען עס קינדלען. יא, דאס איז א ס'איז א ארבעט צו ברענגען מער אווערנעס, און קענסט זען מענטשן זענען מיושב אז זייער נישט זייער אטעם איז רעגולעיטעד, די מענטשן האבן א שוין קאנטשעסלי זיי ווייסן אז אטעמען איז די ערשטע זאך פאר טון עפעס. איז די קי, יא. טעיק א דיעפ ברעט. כאפן הייסע לאקשן קודם קומט פון א מענטש פארגעסן צו אטעמען און ער לויפט אריין א פלאץ און. ביסט שוין א וויקטים, שוין א ראבאט. יו נאו, דו זוכסט די אינסטינקטס, ווייל ס'איז נישט דא קיין מח שוין, די מח ווערט צוגעשפארט אן אטעמען. יא, ממש. מ'קען זען א דיפרענס אין די פאסטשער, אין די פאסטשער, אין די וועג וויאזוי מ'שטייט, וויאזוי מ', ס'איז די גאנצע, די גאנצע פיזיקעל, פיזיקעל באדי ווערט טשעינדזשט זיך אין א וועג, ס'לוסענס אפ. יא, ס'העלפט די אימיון סיסטעם, ס'העלפט לייק ס'איז א גאנצע האוסט מיט זאכן וואס אט פלעין אטעמען פרי, א טיפע אטעם אריין וואס דאס וואס די טשעינדזש וואס ס'קען מאכן. ס'איז דא א גיטאר שפילער וואס איך פלעג לערנען פון אים אסאך, הייסט פרענק גאמבאלי, איינער פון די גרעסטע גיטאר שפילערס אין דער וועלט, און ער האט א ווידיאו פון א שעה מיט אפאר, כ'מיין 75 מינוט פון אינטענסיוו ווארקאוט פון גיטאר. אבער וואס אינטערעסאנט וואס כ'האב באמערקט וואס כ'האב נישט געזען ביי קיין איין גיטאר טיטשער, אינמיטן א שווערע עקסערסייז, מ'דארף עס טון יעדע עקסערסייז זיבן מאל, נאן סטאפ, און ער זאגט דיך אינמיטן, בריד, דאנט פארגעט טו בריד. ווייל ווען א מענטש טוט א שווערע זאך וואס ער דארף ארבעטן צו צוגעוואוינען זיין גוף צו עפעס א איידיע א. א העביט, א דיפרענט. פראגרעמינג. א פראגרעמינג יא. סאו אסאך מאל פארגעסט מען צו אטעמען בשעת טון די זאך, ווייל די גאנצע גוף, די גאנצע פערסעפשאן, אלעס גייט אריין אין די מעשה שבו, און פארגעסט צו אטעמען, סאו אלע, יו נאו, מאכסט א קאפי, יו נאו, פארגעסט נישט צו אטעמען תוך כדי לייגסט אריין. יא, סאו אפילו די סימפל, ביוטיפול וואס דו זאגסט יעצט נחמן, אז אז. דזשאסט אין די סימפל מאמענט, נעמסט א קאפי, מאכסט א קאפי, שטעלסט זיך אויף פאר א מינוט, גייסט דא, דו זיצט אינמיטן א קאנווערסעישאן, געסט זיך א דערמאן, א אטעם. היינט איז דא די די עפל וואטשעס, האט מיך א בחור געוויזן, אויף א עפל וואטש קומט ארויף א א, ס'מאניטערט דיך א גאנצן צייט דיין אקסידזשען לעוועל דיין אלעס, ס'קומט ארויף טעיק א דיעפ ברעט. יא, טעיק א דיעפ ברעט, יא. און ער זאגט מיך יעדעס מאל איך זיץ אין די קאר איינגעקנייטשט איך דרייוו פאר אפאר שעה מיין עפל וואטש זאגט מיך האלא. אטעם, כ'ווייס ביסט אין א קאר, עפן די ווינדאו, פיל פיל אן דיין באדי מיט אקסידזשען, מ'ווערט א נייע מענטש, לייק דזשאסט א א א. כ'האב געזען אויך, אבער דו זאגסט אז פון ליקוטי מוהר"ן תורה ס' רעדט וועגן אטעם, ס'איז דא אויך א תורה וועגן אריך אנפין, וועגן די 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 אטעם, איז אויך א גאנצע תורה וועגן די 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 לאנגקייט פון די אטעם, אז אז מאריך אף, ווען מ'אטעמט שטאט בארואיגט מען זיך, איז געמאכט געווארן צו בארואיגן כעס, געדענקסט וואס איך רעד? תורה אין ליקוטי מוהר"ן. דאס געדענק איך נישט. ווען מ'סטאפט, מ'סטאפט פאר די. ווען מ'אטעמט שטאט, ניין, ווען מ'אטעמט שטאט, די באשעפער, די באשעפער עקספרעסט זיך אז איך גיי איינהאלטן מיין צארן איז ביים מאריך אף, איך גיי פארלענגערן, לייק איך גיי עס אויסציען. א שטאטע אטעם אריין פון די פון די נאז בארואיגט א מענטש. עפעס געדענק איך, און איך געדענק נישט פונקטליך וואס, און איך וויל נישט סתם, אבער אין ליקוטי מוהר"ן איז אויך דא א תורה. דאס איז פאר שור, עס איז סייענטיפיקלי פראוון, א מענטש איז בכעס וואס איז נישט דא. נישט דא קיין אקסידזשען אין די מח, דער מענטש טשאוקט, סאו יו נאו. קען יא פיזיקלי די באדי ריעקט אויך ווען מ'איז אין כעס ריעקט די באדי ווי מ'איז טשאוקט. דאס איז פייט אר פלייט, דאס איז דאס איז אריינצוגיין אין די אין די ווי די באדי נעמט אלע ענערדזשי פון פון די מח נוצט מאסט פון די ענערדזשי פון די באדי, ס'נעמט די ענערדזשי און ס'לייגט עס אריין אין די אין די באדי צו קענען פייטן צו קענען לויפן צו קענען. נו, די פארט וואס דאס טוט איז ריליסן אדרענעלין וואס מאכט דיינע לונגען ארבעטן שווערער כדי צו האבן מער אקסידזשען און טאמער דו דארפסט יעצט טון עפעס א אינטענסיוו באדי מאוו אדער עפעס זאלסטו האבן די כח, און ווי קומט די כח? פון אטעמען. יא, ס'איז א סייקל. סאו כ'האב געזען אויך פון רבי הערשעלע זידיטשויבער געדענק איך האב איך געליינט א מעשה אין ספר צבי לצדיק אז רבי הערשעלע זידיטשויבער האט יעדע אטעם אריין אין זין געהאט שם אלוקים און יעדע אטעם ארויס אין זין געהאט שם הוויה ווייל אלוקים איז צמצום איז אריין אטעמען און שם הוויה איז התפשטות איז ארויס אטעמען באט אימעדזשין די לופ. אין וואס א צדיק האט געלעבט אין זיין מיינד און וואס ער האט מעדיטעיטעד, דאס איז געווען פאר א גיוון אז שם הוויה און שם אלוקים איז ביי יעדע אטעם, טווענטי פאר אווערס, עסן שלאפן, גיין אין מקווה, עניטינג וואט איט איז, לערנען, באט דאס איז דזשאסט א גיוון אז שם הוויה שם אלוקים מיט די אטעם, דזשאסט. דאס איז דאך די גאנצע עבודה פון צדיקים וואס אונז אלע ווילן זיין אזוי ווי זיי, איז. זיי האבן זיך צוגעברענגט צו א פלאץ פון קאנעקשאן מיט די אייבערשטער אין יעדע זאך, און מענטשן קוקן wow איך דארף יעצט טראכטן יעדע זאך פון די אייבערשטער ס'איז א שווערע זאך פאר מיר ווייל יו נאו איך האב אייביג א גאו טו ווי צו גיין אדער אויף א סמארטפאון אדער עפעס צו ליינען אדער עפעס צו עסן אדער עפעס צו זיין אקיופייד העיקר נישט צו אבער מ'קען די גאנצע זאך פון אטעמען איז התבוננות וואס ר' נחמן זאגט, א מענטש אטעמט און ער קוקט ארום זיך ער זעט דער אייבערשטער מרמז אלעס וואס ס'ליגט ארום דיך, נישטא קיין איין רענדאם זאך וואס וואס ס'דא ארום דיך, יעדע מינוט ס'איז א שפיל, די גאנצע זאך ארום דיך איז א פלעי, וואס דער אייבערשטער רעדט צו דיך א גאנצע צייט ברמזים, אפילו גייסט אריין אין א אפארטמענט בילדינג, ביסט אין א עלעוועיטאר מיט א סטרעינדזש גיי, די פאר פלארס וואס דו גייסט ארויף און ער רעדט אויפן סמארטפאון, און דו הערסט די ווערטער וואס ער רעדט ווייל דו ביסט זיין, איט וואס מענט פאר יו טו העיר דאוז ווארדס, דער אייבערשטער איז מיט דיר בקשר א גאנצע צייט, סאו ווען א מענטש איז אוועיר זעט מען אז אלעס איז רמזים, ס'איז קלאר, אלעס איז רמזים צו מרמז זיין פאר א מענטש, צו אים ברענגען צו טון א זאך וואס איז צו מקרב צו די תכלית. און צדיקים זענען שוין אנגעקומען צו אזא מדריגה אז אלעס וואס זיי טוען איז שוין איינס מיט די רצון השם. שמעון בר יוחאי זאגט בחד קטירנא אתקטרנא, איין גרויסע קניפ, מיין גאנצע לעבן איז געווען איין גרויסע קניפ מיט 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 מיטן אייבערשטן, לייק עווריטינג איי דו איז געווען אינקלודעד, ס'איז נישט געווען קיין סעקונדע קיין, און אזוי ווי דו עקספרעסט, לייק ווען מ'ליינט די מעשות פון צדיקים און די און מיט די קאנשעסנעס וואס קומט יעצט אראפ אויף די וועלט וואס איז דא, ס'עקזיסט, און ווען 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 איך וואלט עס ווען געזען דזשאסט ביי מיך אליינס וואלט איך געטראכט אקעי אפשר איך וואק ארום און ס'איז דא מענטשן און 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 ברעט ווארק האט עקספלאודעד און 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 פרעזענטנעס און מעדיטעישן און דזשאסט וויטש איז אלעס אונזערס, ס'איז אלעס קומט סטרעיט פון די תורה פון חסידות פון גראד, לייק עפן אויף א ספר ס'שטייט דארט זייער קריסטל אזוי ווי דו זאגסט עפן אויף ר' נחמן שטייט דארט וועגן אטעמען עפן אויף ר' הערשל זידיטשויבער ר' שלומקע זוויהלער לייק איבעראל איז איז ס'אונזערע טעקניקס באט ס'האט יעצט עקספלאודעד יעצט אריינגעקומען אין די וועלט קען מען עס עכט זיך קאנעקטן און זיך צוגעוואוינען צו לעבן אזוי, צו לעבן עקזיסטן, צוצוגעוואוינען אז ווען מען טראכט עפעס צו טראכטן אין אין גרעיטפולנעס אדער צו טראכטן אין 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 הודאה און אין קאנעקשאן צום אייבערשטן און קען מען. יא, דאס איז א שטיקל עבודה דאס, זיין פרעזענט, צו זיין יו נאו. אויב דו טראכסט פון נשימה, די גאנצע, די לינגען קוקט אויס ווי א בוים. האסט אמאל געזען ווי די לינגען קוקן אויס פון אינעווייניג? יא. א בוים איז צומח, ס'איז נישט מדבר, אבער א בוים. ס'איז א וויטנעס, א בוים קען שטיין אויף איין פלאץ און וואקסן פאר וויפיל יאר? הונדערטער. הונדערט יאר, און ער רירט זיך דעי נישט. ענד נייט קווייעט, סיזענס, יערס, וויפיל קינדער וואקסן אונטער די בוים, וויפיל מענטשן. ס'פאלט אים אראפ די בלעטלעך, ס'טשעינדזש זיך קאלערס. ער איז א וויטנעס, ער שטייט דארט שטילערהייט און א מענטש האט אזא פאוער צו זיין א וויטנעס, עדות, אין א אין די וועלט, אנשטאט צו א גאנצע צייט זיין ביזי צו עקסטערנעלייזן, צו אינטערנעלייזן. ביסט ארום מיט אזויפיל זאכן, א מענטש דזשאסט עפן דיינע אויגן עס צו זען, דו קענסט זיין דאס וואס יעדער מענטש זוכט, אז איינער זאל זיין פרעזענט אין זיין לעבן. ביסט מיט מיר? פרעגט דער מענטש, און מענטשן פרעגן ביסט מיט מיר? וואס מיינט ביסט יו נאו? זיין מיט. כ'האב שוין געשעירט דא פון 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 ר' אברהם שמעון וויינגארט פון צפת. האט מיך געזאגט אזא טייערע ווארט, ער האט אזוי גוט געזאגט, זאגט ער, מען וויל קוקן וואס די יצר הרע, וואס די מעין פייט וואס ער האט, קוק ווי ער פארלייגט זיין גאנצע כוחות, זיין גאנצע כוחות איז אז מען זאל נישט זיין פרעזענט אין די מאמענט, די נייעס איז היסטערי און ספעקולעישן און פיוטשעריסטיק טאלק און א גאנצן צייט די ספין, די נייעס, דזשאסט די לעצטע צוויי טעג ארום וואקן אין די גאס, די קאנווערסעישן איז איז ס'איז פעינפול. ס'איז עכטע פעינפול קאנווערסעישאנס און נישט פרעזענט און טענה'רייען ארום די מאוסט דארקע סאבדזשעקט און בחורים און קינדער אלעס לייק ברררר א ריזיגע ספין עס איז און דזשאסט צו קענען זיין פרעזענט זיך אראפצוזעצן צו האבן די גוף זיך אפצושטעלן זיך ארויסצופלאגן פון די גאנצע ספין איך גיי נישט איך קלין נישט די גאנצע וועלט'ס גארביטש לאמיך טרייען צו פאוקעסן אויף מיינע אייגענע אפשר זיך אראפזעצן און דזשאסט געט פרעזענט. סאו ער האט מיך געזאגט רבי שמעון זאגט מיך אז די נסיון איז צו זיין פרעזענט און אלל ווי ניד טו דו זאגט ער מיך אלעס וואס מען דארף היינט טון זאגט ער זיץ מיט איינעם און זיי פרעזענט מיט אים און דזשאסט סי וואט העפענס. די ביגעסט גיפט, די גרעסטע גיפט וואס מען קען טון פאר א מענטש איז זיין זיין פרעזענט, נישט ארום לויפן מיט די קאפ און טראכטן אדזשענדעס אדער נישט זיין פאר זיך דא און ארויפקומען מיט דיפרענט דזשאדזשמענט דיפרענט זאכן, ס'איז אלעס א שפיגל. מענטשן זענען זיי קענען עס פילן, דו ווייסט, טריי זיין, גיי למשל קומסט צו א חתונה, זיי פרעזענט מיט א מענטש פולי מיט אים, זיי נישט מיט די מענטש אזוי ווי, פארוואס קוקסטו מיך אן אזוי? זיי נישט צוגעוואוינט אז א מענטש איז מיט אים אזוי ווי, נישט דא קיין אנדערע זאך, איך בין מיט דיר, יו נאו, ווייל די די וועלט אז מען לעבט אין אזא דיסטראקטיוו, ס'איז אזוי אזויפיל דיסטרעקשאנס, און און ס'איז זייער שווער היינט, דו פארסט היינט אויפן גאס אלע סקרינס און אלעס בלינקט און אלע מארקעטינג עדס מיט אלעס איז געמאכט צו שלעפן מענטשן'ס אויגן צו יעדער פייט היינט פאר אטענשאן. פאר א סעקונדע אטענשאן, דזשאסט לוק עט מי פאר וואן סעקאנד, יו נאו. מען ווייסט א סעקאנד, מער ווי א סעקאנד באקומט מען עניהאו נישט, קיינער נישט. יא, דאס איז אלע עדס און אלע זאכן, און די מארקעטינג, אפשר וועסטו די קויפן גאנצע. מיין פראדוקט, אפשר וועסטו טון דאס, אפשר, יו נאו. און דאס איז אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז ער פייט א גאנצן צייט אוועקצונעמען א מענטש פון זיין פרעזענט. פון זיין פאוקעס, פון זיין פרעזענט, נישט ס'איז פרעזענס ענד פרעזענט, ס'איז א פרעזענט ביקאוז איט אלאוס יו, ס'איז א מתנה. די די וועג ווי די פאונס איז געשען איז געגאנגען משוגע, ס'איז נישט נארמאל, און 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 וואס איז נאך דא די פאון האט נאך די אפשען צו בלינקן א לייט אויכעט, ווען א פאון קומט אריין לייט ס'זאל זיך צוקנאקן מיט וויזשועלס אודיאו ווייברעישן אלעס אלעס ליטערלי די גאנצע וועלט נעמט זיך גיין גאגא ווייל יעצט איז דיין פאון געקומען א נאטיפיקעישן, עפעס א גרופ האט געשיקט א מעסעדזש, ס'בלינקט א לייט ס'מאכט א ווייברעישן און ס'מאכט א נויז לייק בום! מיין אטענשאן, און מ'קען ממש. דאס איז א ענדלעס ספין, ענדלעס, מען קען זיצן אויפן פאון אין די סעקאנדס, איך געדענק נאך ווען מען פלעגט נאך א נס אז ס'איז דא שבת, איך זאג דיר. יא, צו האבן ממש ממש, יעצט קען מען וואס מיינט דורך שבת גייט מען ממש ארויס פון גלות, ממש מען גייט ארויס פון גלות. ווייסט, איך פלעג א שטיק צייט קויפן נוספעיפערס פאר שבת צו ליינען, פאר די לעצטע יאר קויף איך נישט שוין, איך האב אויפגעהערט צו קויפן, איך האב באמערקט אז. פיינעלי האב איך שבת צו זיין אן די גאנצע זאך, איך ברענג עס אריין, איך קויף עס ערב שבת אין א בעג, איך ברענג עס לכבוד שבת, איך ברענג עס אריין אין מיין הויז, ליינען נאך, איך רעד נישט סתם, ס'איז דא, איך מאך נישט אוועק נוספעיפערס, ס'איז דא קאנטענט פאר מענטשן, אבער ס'איז דא, יו נאו, באט דו האסט שוין א מינוט צו זיין אן גארנישט, זיין מיט דיינע תפילות אדער דו לערנסט עפעס אדער מיט די קינדער אדער אדער א ברידינג עקסערסייז אויף אדער זיין מיט זיך אפילו, יו נאו, און אינמיטן אזוי קומט ברידינג עקסערסייז מיט דו האסט יו נאו וואס טוסטו וואס קענסטו נאך טון חוץ צו זיין מיט דיך און טון א פראדאקטיוו זאך. צו זיין מיט זיך איז וואס וואס אסאך מאל די די פרעזענטנעס קען צו זיין די די פעקט אזוי ווי האסט פריער געזאגט ס'איז א ארבעט ס'איז א פוטינג אין א לאט אוו ווארק צו זיין מיט זיך צו קענען פילן אלעס און און צו קענען צו קענען דיעלן דערמיט און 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 סאו דאס איז אסאך מאל פארוואס פארוואס מענטשן לויפן פארוואס אסאך וואט די ריזען איז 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 פאר מיך אין מיין לעבן וואס ס'נעמט אסאך אסאך ארבעט צו צו עס קענען קענען דורכגיין און דורכארבעטן און צו צו קענען זיך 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 פארלאזן עקסעפטן צו צו פילן. יא. יא. דא קומען מיר צו צו די קאנווערסעישאן פון פון טראומא. ס'איז ממש ווי מ'גייט און ווי מ'שטייט. כ'בין אנגעקומען צו א איווענט, א היימישע איווענט. און ס'איז געווען אזוי צען מינוט פאר מ'האט געענדיגט די איווענט. און ס'איז געווען שפעט, כ'האב נאכנישט געהאט געדאווענט מנחה. סאו כ'האב מיך געשטעלט אין די קארנער, כ'האב געדאווענט מנחה. איך ענדיג מנחה, איך דריי מיך אויס און איך זע אין פראנט פון מיר שטיין 200 יונגעלייט. רוב יונגעלייט האבן צוויי, האבן א מיילי אין די הענט, א אי-סיגערעט אין די הענט, און שלעפן עס מיט אזא מין מיט אזא מין טאלק אבאוט ברידינג עקסערסייז, אריין אטעמען פופצן הונדערט צו טויזנט מאל א טאג א אי-סיגערעט, און און מיט פאונס, און מיט סיגערעטס, און כ'האב דעמאלטס געכאפט ווי אונז זעמיר אזא מין עדיקטעד דזשענערעישן, צו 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 מיט די אי-סיגערעטס איז געגאנגען משוגע און פאונס און אלעס, איז קומען פלעין פון ס'איז שווער, ס'איז די קורענט צייט דזשאסט אין די לעצטע יאר צו פראסעסן די די נייעס וואס אידישע נייעס וואס איז פארגעגאנגען, טראגעדיעס, ס'איז סתם ס'איז שווער צו עקזיסטן יעצט ווי א נשמה אין די אין די צייט, ס'איז א דארק פעריאד אין די וועלט, באט די די פאר דעם איז אזוי שווער אריינצוגיין, ס'איז טראומא, סאו לויפט מען פון דעם אוועק, באט אויב מ'גייט אריין און מ'ארבעט עס דורך און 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 ס'דא ס'דא קאנטענט די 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 אור פון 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 די גאולה שיינט שוין. פון די פערסאנעל גאולה, פון מענטשן ארויסגיין פון זייער טראומאס, און און ס'איז מער און מער קען מען זיצן מיט זיך, סאו דאס איז די ערשטע די ערשטע שוועריקייט ווען מ'האלט מיט זיצן מיט זיך, איז ווייל ווען סעקונדע ווען איך זיץ מיט מיך אליינס, דאס הייסט אויב איך לאז אפ מיין פאון און איך האב נישט קיין סיגערעט און ס'איז שבת, און איך זיץ און איך האב גארנישט, אויף וואס איך גיי בלייבן מיט איז מיינע טראומאס, איז מיינע זאכן וואס זאכן וואס איך לויף אוועק פון א גאנצן טאג, מיינע מיינע עוואוידענסעס, מיין מיינע. מ'קען נישט אוועקלויפן פון דעם. יא יא, מ'לויפט אוועק. סאו דאס פריער געמענטשענט. פאר אונז אונז האבן אנגעהויבן די קאנווערסעישן איז פון זיין עדות אין א פלאץ, אסאך מאל די אייבערשטער טוט א זאך און מענטשן די כלל איז איז א עד פאר עפעס וואס געשעט און מענטשן מיינען מען מוז עפעס איינער מוז פילן גילט איינער מוז פילן פארוואס איז דאס געשען וואס איז געשען וואס וואס גייט פאר. און איינער פון מיינע חברים האט געפאוסט היינט א ווארט פון, עס קומט פון א דענישע פילאסאפער סערען קירגאר, ס'איז געווען ביזי מיט עקזיסטענשאליזם, און ער זאגט אז צו זיין פרעזענט און עדות אין א מענטש'נס לעבן איז אסאך מער פאוערפול זיין פרעזענט פון טרייען צו זיין ביזי א גאנצע צייט צו רעדן און טוען און מאכן און עמפעסייזן און אינטערפרעטן פשוט צו נישט אלעס פארשטיין און צו פשוט זיין אין א פלאץ עפעס געשעט קענסט באמערקן גלייך ווי אונזער מח טראגט אונז די ערשטע גאו טו זאך איז צו דזשאדזשן עפעס איז געשען wow קוק ווי ער פארט קוק ווי ער טוט קוק ווי ער מאכט קוק וואס וואס איז דאס? דאס מאכט נישט קיין סענס. און אינמיטן די דו טונסט ארויס, דו זעסט דער מח איז א מאשין וואס ס'איז אזוי ווי א סאואינג מאשין, ס'מוז גלייך נעמען די שטיקל פאטשעלע און עס די די זאך און עס נייען פון אלע זייטן מיט פעדעמער און דאס, דו ביסט נישט דאס, דאס איז דאס איז געשען וועגן דעם, דאס איז האלא האלא טון ארויס, איך ווייס נישט באמת וואס איז געשען דא, ס'איז געשען טאקע א זאך, איך וויטנעס עס, באט לעטס טריי פאר די. עט ליסט פאר א פיו מינוטס נאט טו דזשאדזש איט. דזשאסט דעטע. יא, ס'איז געשען עפעס. אזוי ווי א קעמרע וואס זעהט עס, ער האט נישט אויפגערעגט אויף די ראבער, ער ווערט נישט געווארן, ער שטייט, ס'קומט נישט ארויף קיין שום עמאושענס פאר די קעמרע. אז מען גייט אריין טיפער איז ווען דו זעסט אז דו ציסט זיך צו יא דזשאדזשן די סעטשועישן וואס איז געשען לעבן דיר און אבוויעסלי די סעטשועישן איז געשען לעבן דיר פאר א ריזן אזוי ווי אלע זאכן געשען, גארנישט געשעט נישט לעבן דיר סתם. און ס'קומט ארויף כל מיני זאכן. ס'איז א שפיגל. דאס איז א שפיגל. דאס איז. דאס איז די די. די זאכן וואס ס'איז דא ביי דיך אינעווייניג, אדערווייז וויאזוי וואלסטו עס, די אמעריקאנער גוים זאגן איף יו ספאט איט יו גאט איט. יא. אז דו זעסט עפעס דארט ס'באדערט דיך איז א סימן אז ס'ליגט ביי דיך אויך. די אמעריקאנער גוים זענען שוין געוואר געווארן וואס די בעל שם טוב האט געשריבן פאר 250 יאר איי צוריק. געס עפעס א אלטע ווארט, איך ווייס ס'קומט פון עפעס א. יא, די בעל שם טוב שרייבט דאך דאס איז געווען די שיעור וועגן דזשאדזשמענט וואס איז געשען, כ'האב צוריק געהערט פון אזוי סאך מענטשן אויך די דיסקאשען נאכדעם און איך האב עס געהאט אין מיך אליינס, סאו איך בין איך בין נישט אין די בעסטע פלאץ, איך בין נישט אין די בעסטע מוד, איך וואק אריין אין א שטוב און ס'פאנגט אן פליען דזשאדזשמענטס, לייק יעדע צווייטע מענטש וואס איך זעה האב איך הארש דזשאדזשמענטס, און ס'איז לייק אאוטש איך וויל עס נישט, לייק וואס איז וואס גייט פאר דא? און דאן כאפ איך מיך, די אלע דזשאדזשמענטס וואס איך האב יעצט דורך געפלויגן איז אלע דזשאדזשמענטס וואס איך האב אויף מיך. אאוטש! וואס טארטשער איך מיך אזוי? וואס גייט פאר? וועלכע סאדיסט? יא, איך ווינטש דאס נישט פאר מיין ערגסטע סאדיסט ווינטש איך נישט אזעלכע. וואס גייט פאר? אטעם, אטעם. אטעם אריין צו די י"ג מידות הרחמים, שאו אפ טו יורסעלף מיט קאמפעשאן, מיט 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 מיט. לייק האלא, ביסט א מענטש, ביסט א נשמה, מען טרייט עס אויסצופיגערן, איך טריי דזשאסט, אקעי, נאכדעם אלע דזשאדזשמענטס פלוצלינג פאנגט מען אן זעהן נשמה'לעך אלל אווער די פלאץ, ליכטיגע חלק אלוקי ממעל. סאו דאס איז די פראסעס אוו צו מיטן די דזשאדזשמענט, צו מיטן די טראומא, צו מיטן און אטעמען. צו מיטן זיך. צו מיטן זיך. צו מיטן מיך. צו מיטן מיך, מיך. בשבילי נברא העולם, ס'איז טאקע די גאנצע תיקון העולם הייבט זיך אן אז א מענטש ווייסט אז בשבילי נברא העולם זאגט ר' נחמן אז דווקא וועגן די זאך אז די וועלט איז באשאפן געווארן פאר מיר האב איך די ריספאנסיביליטי צו לעיין בכל עת בתיקון העולם צו קוקן א גאנצע צייט צו איך קען עפעס טון אויפטון בעסער צו מאכן די וועלט זיין בעסער נישט ווייל די גאנצע וועלט איז פאר מיר איך זיץ דא ווי א קעניג יעדער באדינט מיך ס'איז מיין ריספאנסיביליטי. און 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 דער רבי פירט אויס דארטן אז לעיין בתיקון העולם, און וואס שטייט דארט ולהתפלל בעבורם, אסאך מאל דו ביסט אין א סיטועשן, א זאך געשעט לעבן דיר, און אסאך מאל א מענטש, טאר מען נישט דזשאדזשן, א מענטש איז גוט ער וויל העלפן, דו קענסט נישט העלפן, דו זעסט אז דו קענסט גארנישט טון, די סיטועשן איז אזוי סעוויר אז דו ניטאמאל האסט די ווערטער אין מויל צו זאגן פאר יענע מענטש, סאו די אנלי טינג יו קען דו איז טו פרעי. דאווענען. דאס מיין שוויגער האט מיר געזאגט לעצטע וואך, געווען ביי מיר שבת, און מ'האט גערעדט פון אזא סיטועשן, זי זאגט דאנט פארגעט טו פרעי, ווייל אסאך ביסטו אין א פלאץ פארגעס נישט, דו קענסט גארנישט טון טאקע, ס'איז עפעס איז געשען, דו קענסט גארנישט טון, דאנט פארגעט טו פרעי, דאווענען האט אייביג א כח. סאו, עס שטייט דארט. א מענטש זיך ארום דרייען אויף די וועלט זאגט ר' נחמן wow, אויב ס'איז כל העולם נברא בשבילי, די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן פאר מיך און וועגן מיך, סאו ווען איך וואק ארום אויף די וועלט און יעדע חסרון וואס איך זע אויף די וועלט, איז איך, יא. איז איך, איז איך, און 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 שאוען אפ טו דעם מיט מיט א ריספאנסיביליטי, און אויב איך קען נישט עטליסט דאווענען. Wow. אזוי ביוטיפול. Wow. א מענטש קען אסאך מאל ווערן דערשראקן ווען די אייבערשטער לייגט דיך אריין אין א ספאט וואו דו זעסט כל מיני זאכן, עס קומט ארויף דזשאדזשמענטס, און א מענטש טרעפט זיך אין זייער א שלעכטע פלאץ אין זיין קאפ, און ס'איז אקעי, ס'איז א פארט, ס'איז א פראסעס וואס דו גייסט דורך, דו דארפסט זיך טרעפן מיט דיך מיט די אייבערשטער דארטן, און ריזאלוון די סיטועשן. ס'איז א קניפ וואס מען ס'איז א אפערטוניטי, ס'איז א אפערטוניטי, ס'איז א גיפט, ס'איז א גיפט אז ווען מען קען האבן, מען האט די אווערנעס, ס'קומט ארויף איז נישט אוועקצולויפן, נישט צו גיין צו א טראומא, נישט צו לויפן צו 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 א העביט וואס וואס מ'האט נישט ליב און מ'גייט נאכדעם, איטס גאנא נאם אס אוט און און אונז גיימיר נישט פילן. ווייל דזשאדזשמענט אז דו טראכסט איז די גאו טו פון אינסעקיוריטי, א מענטש מוז יעדע זאך, דו עפנסט דיינע אויגן דו זעסט א זאך, דאס איז א גיטאר, ס'איז נישט קיין דראם. קודם מוז איך לייגן די באקס, ס'איז א גיטאר, כ'האב עס געסטעיפלט. זיי זעען א מענטש זאגט פאר א צווייטן, כ'האב דיך נאכנישט ארויסגעהערט. כ'האב דיר נישט ארויס. כ'האב דיר נישט ארויס, נישט פארוואס כ'האב אים נישט אריין, ווייל איך דארף ארויסהאבן דעם מענטש פון מיין איקוועישן. א מענטש איז א גאנצע צייט ביזי מאכן א איקוועישן וואס ער איז נישט אין יענע איקוועישן, שוין נאר יענעם און יענעם און יענעם, נישט חוץ. סעקיוריטי כאילו, איך איך ס'איז נישט איך ס'איז. מסדר זיין די וועלט. א גאנצן טאג ארום גיין און מסדר זיין די וועלט, און קעטעגארייזן זאכן, עס אריינלייגן אין באקסעס, עס נעמען, עס אנעלייזן. ער באלאנגט דא, דאס איז דא, דאס איז נישט. דו ביסט א נאמבער ניין, ער איז א נאמבער סעווען, דו ביסט דאס. איך האב נעכטן געזאגט פאר יענקי, אונז האבן געשמועסט, האב איך אים געזאגט אז איך קען אים שוין פאר אפאר וואכן, איך האב נישט קיין אהנונג ווי אלט ער איז, לייק אפילו האט ער מיך געפרעגט די עידזש נעכטן, לייק. וואס די ליסט אימפארטענט טינג צו וואס איך בין געקומען לייק איי דאנט נאו איך ווייס נישט וואס יא. מסדר זיין ענעלייז לייק אקעי פון ווי אה אה דו ביסט א טאהשער הייסט אקעי יא. אריינגעלייגט. יא ס'איז אלעס אזוי ווי בעניסטערס, א מארקער וואס א מענטש וויל זיך געהעריג ווי א זיידע ווילסט זיך אנהאלטן אין די שטעקענעס, אה דו ביסט א טאהשער, דו ביסט א דאס, און דאס איז דאס, אה יעצט פארשטיי איך, כ'האב ארויס כאפ שוין. קומען אין א פלאץ און זאגן איי דאנט נאו, עס איז סקערי ווייל איך האב נישט וואס זיך, איך האב נישט, אין לי במה לאחוז את עצמי. איך האב נישט קיין ווארקינג מעקעניזם פאר דעם, איך האב נישט קיין פראגרעמס. און דאס טאקע וואס מען זאגט יעדע יאר ביי סדר נאכט, רשע מה הוא אומר, מה עבודה לכם, לכם ולא לו, לפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, ווייל דער רשע, וואס איז די זאך פון א רשע? צו עקסקלודן פון די פיקטשער, איך בין נישט מיט די כלל, איך לייד נישט פון די פראבלעמען, איך האב נישט יענע אישוס, דאס, מען כאפט נישט אז וואס מען זעט אין א צווייטן איז א רמז אויף זיך, און מען קען נישט זיין מוציא מן הכלל, נישט דא אזא זאך, קענסט נישט אויסטשעקן. די שיעור פון לעצטע וואך בשם כל ישראל היתי את המצוה, ווען מען זאגט לשם יחוד מען ענדיגט מיט די ווארט בשם כל ישראל ווייל דאס גאנצע זאך פון טון א מצוה איז דו ביסט קאנעקטעד באחדות מיט יעדע מענטש נישט. זעמער נישט איינס, זעמער אלס א פארט אוו. האסט געזאגט וועגן וויטנעסן, סאו דאס פיל איך איז א מעידזשער קי. סאו קודם די פסוק זאגט עס מיט אזא סימפלקייט, די פסוק זאגט עדות השם נאמנה מחכימת פתי. סאו תורת השם תמימה איז משיבת נפש, ווען א מענטש לערנט תורה איז משיבת נפש, עס זעטיגט די הארץ. עדות השם ווען מען וויטנעסט עפעס, און וויטנעסן איז ביידע סיי איך דזשאסט וויטנעס עס און סיי איך וויטנעס עס, איך בין עוועיר אז איך בין עוועיר פון וואס געשעט, איך זע עס עקטשולי געשען, נישט נישט איך זע עס אויף א פיקטשער אדער אויף א ווידיאו אדער איך כאפ א ווידיאו בשעת עס געשעט, איך זע עקטשולי, איך וויטנעס, עדות השם, דאס איז מחכימת פתי, די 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 דאמי מיט די וואויסעס אין די העד מיט די מיט די די נארישקייט די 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 גשמיות'דיגקייט די דעת תחתון די וועג וויאזוי צו טראכטן אפערעיטינג דזשאדזשמענטס און דאוטס און פרררררר וואס דרייט זיך און ספינט אין די קאפ א גאנצן טאג דאס איז מחכימת פתי ביקאוז וואנס יו נאו יו נאו קען נישט ווער ס'האט שוין געהאט פון די אונגארישע וויין ס'נישט דא דער'ס נאו וועי בעק סאו ס'איז עדות השם האסט עס געוויטנעסד ביסט געווען אוועיר און דו זעסט עס. האסט עס עקספיריענד ווי א מאווי. האסט עס עקספיריענד יא פון אינדרויסן האסט געכאפט אז דו ביסט די וואן וואס איז אוועיר פון די thought. דו ביסט, איך בין נישט די thought, איך בין די וואן וואס איז aware פון די עמאושען, איך בין נישט די עמאושען, איך בין העכער, איך שטיי, איך בין, איך בין עדות השם. חלק אלוקי ממעל ממש. חלק אלוקי ממעל ממש, איז עדות השם. דזשאסט, יא. און ס'איז טאקע, וואס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן אז דער אייבערשטער ברענגט אסאך מאל צו א מענטש פאר, פאר, נישט פאר א לאנגע צייט, די מאמענט פון אווערנעס אינמיטן א מענטש זיינע אויגן געבן זיך א עפן אויף, יעדע מענטש האט די מינוטן אינמיטן די גאנצע וועלט איז סופער סופער HD דו זעסט יעדע זאך אבער אויף אז אלעס שטימט יעדע ווארט וואס א מענטש זאגט און בכלל אין קדושה אויך אין רוחניות א מענטש האט א טעם מיטן טיפקייט אין לערנען און דאווענען. און די דיבורים וואס דו רעדסט מיט מענטשן האט א טעם, אלעס נישט אסאך מאל א מענטש רעדט ער זעט זיינע דיבורים עפעס שטימט נישט דארט. דאס איז נישט געטונט. נישט געטונט. און א מענטש ווערט די אווערנעס, דער אייבערשטער געבט עס פאר א מענטש זאל וויסן אז ס'איז דא אזא זאך, נאכדעם נעמט ער עס אוועק כדי א מענטש זאל זאל עס קונה זיין. זאל מאכן די ארבעט דערפאר. יא, בעל שם טוב זאגט אז אז א נכנס איינער וואס קומט אריין אין א בשמים סטאר, א נכנס לחנותו של בושם, קומט אריין אין א בשמים סטאר און ער קוקט זיך ארום, ער שמעקט, יא, שמעקן, זאגט ער, אה, איך וואלט געקענט שמעקן נאכאמאל, זאגט ער, ניין ניין ניין, צווייטע מאל דארפסטו באצאלן, נישט בין איך אינדרויסן פון ביזנעס. סאו דער באשעפער גיבט פאר א מענטש א שמעק, א טעם אין אידישקייט, א השגה, מען זיצט עפעס און מען לייק, מען איז משיג עפעס, מען איז עס קונה, מען איז לייק, אקעי און יעצט? אה נאו פעי פאר איט. ס'דא א. יא. יא. באט די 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 ווען מ'איז פרעזענט ווען מ'נעמט אוועק די דזשאדזשמענטס וועל צוקומען צו נאך א שטיקל פון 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 וואס ר' נחמן שרייבט אויך אין ליקוטי מוהר"ן אין תורה קל"ח אין תנינא כ'מיין ווייסט שוין וואס כ'רעד חלקי השם אמרתי לשמור דבריך זאגט ער אז מיין חלק אלוקי פון מיך אין מיך וואס איז אין מיך וואס איז אין די לב אין די הארץ זאגט מיך וואס צו טון און עס איז דבר הוויה ממש אז מיין חלק אלוקי פון אין מיך זאגט מיך וואס צו טון איז איך ממש ממש חלק ס'איז ממש דבר הוויה און דאס זאגט מיך לשמור דבריך ס'גייט אונז אזוי ווי אונזער חלק אלוקי ממעל אונזער אונזער. אונזער אינער נאואינג, קאמיוניקעיט מיט אונזער חלק אלוקי ממעל. סאו ווען דו רעדסט פון, אונז רעדן פון סינקראניסיטיס, פון זאכן געשען, פון זיין אין די מאמענט ווי אלעס לייק פארט, איך האב א מאמענט ווען איך רוף אריין און זאג איך האב יעצט געטראכט פון דיך, לייק פונקט פונקט, ס'ארבעט, ס'עפנט זיך אזוי ווי א א א א נייע רעלם פון קאמיוניקעישן, פון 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 חלקי השם אמרתי לשמוע דבריך, פון קאמיוניקעיטן די חלק אלוקי ממעל, וויטש איז אויך, מ'קען עס אזויפיל, ס'איז איך פיל אזוי ווי ס'איז אנדער דיסקאסד אביסל, די אינטואישן, די קאנעקשאן צו די אינטואישן, צו וויסן צו די גאט פילינג. צו טראסטן די גאט פילינג. יא, צו פינטעלע איד, צו נקודת ציון ווי די קאמארנער רופט עס, נקודת ציון, די שפיץ. נקודת ציון? ציון, יא, ווייל ירושלים, יא, ירושלים איז די הארץ, איז דא. ציון, ציון איז א, די אלע נעמען, ותחזינה עינינו בשובך לציון. ציון איז א, ר' נחמן זאגט ס'איז דא ציון המצוינת, דארטן ס'איז אונטער כסא הכבוד, דארטן די אייבערשטער האט געקארווט אלע נשמות. און בשובך לציון פארשטייט זיך און אלעס וואס מען רעדט דא אין די וועלט איז א משל פאר העכערע זאכן וואס געשעהן אין. קאנצעפט. יא, למשל מען זאגט די אייבערשטער לייגט תפילין, שטייט די אייבערשטער אונז בגוף הגשמי דא אין די וועלט איז מעניפעסטעד אין עולם הגשמי סאו מען נעמט א אות פון א בהמה, מאכט רצועות, מען מאכט די פרשיות, מען שרייבט עס, און מען ברענגט די. די עבודה פון דינען דעם אייבערשטן, מען לייגט עס אריין אין די חפצים פון גשמי, און אזוי ברענגט מען די ליכטיגקייט פון די אייבערשטער אין די גשמיות. און די אייבערשטער ביי אים תפילין איז א, ס'איז נישט ס'איז נישט א פיזיקעל זאך, יא. און צדיקים רעדן שוין פון דעם, מען קען דינען דעם אייבערשטן נאר נישט במעשה. במחשבה קען טון, ר' נחמן האט געזאגט איינמאל אז ער האט שוין אויסגעפיגערט, איך מיין ס'איז געווען אויפן וועג קיין ארץ ישראל אויפן שיף, ער האט אויסגעפיגערט ווי אזוי צו טון אלע תריג מצוות במחשבה, די אלע אלע צירופים די אלע זאכן, סאו געוואלט זאגן. אז אונז לייגן מיר תפילין אויף א מעשה'דיגע לעוועל, און דער באשעפער לייגט תפילין. כ'האב פארגעסן, כ'בין אנגעקומען פון עפעס וואס דו האסט געזאגט. יא, וועגן כ'האב גערעדט וועגן חלקי השם, וועגן די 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 קאנעקשאן צו די צו די אינטואישן, צו די אינער נאואינג. האסט געזאגט עפעס א פסוק אדער עפעס א ווארט, כ'האב פארגעסן. אה. אז באשעפער לייגט תפילין, וואס שטייט אין באשעפער'ס תפילין? כ'בין געטראכט לעיטלי. אין באשעפער'ס תפילין שטייט מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. סאו איך האב געטראכט אונז טוהן מיר אן תפילין און זאגן מיר אונזער תפילין שטייט שמע ישראל השם אלקינו השם אחד אונז זעמיר מאחד דעם אייבערשטן אונז טראכט מיר אריין דעם אייבערשטנ'ס אחדות הפשוט אז ס'איז נאר איינס עס איז נישט דא מער ווי איינס אחד און דער באשעפער טוט אן תפילין און זאגט מי כעמך ישראל גוי אחד אויף כלל ישראל אז זיי זענען איינס און איינציג און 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 דזשאסט. אונז זענען דאך באשאפן געווארן נאך פאר אלעס איז באשאפן געווארן געווארן באשאפן פאר אונז. בשביל ישראל שנקרא ראשית. פאר די איד. און דאס איז דאס איז אונזער דאס איז אונזער צוריק צו די חלקי השם, חלקי השם איז די איז די חלק איז די נשמה וואס אונז האבן. אונז האבן ערות, ס'איז דא דומם צומח חי מדבר, און די כוזרי זאגט ס'איז דא ישראלי, ס'איז דא א איד, ס'איז דא יהודי. די איד האט א ערות האט א נשמה וואס איז א חלק אלוקי ממש, חלקי השם. מיין חלק אלוקי, הוויה וואס ליגט אין מיך, אמרתי לשמוע דבריך וואס מ'קען קען אויפבויען און קאמיוניקעיטן צו אונז ווייס מיר אלע אונז באגלייט מיט די מיט די חלק אלוקי ממעל זינט אונז זעמיר געבוירן פאר יעדע דעסיזשן האבן אונז געהאט די גאט פילינג מאוסטלי געווען קארעקט ווי מער און ווי מער ווי מער מען איז אין טאטש מיט די גאט פילינג אלץ קלארער איז אברהם אבינו, אברהם אבינו האט נישט מורא געהאט צו צו די וואויסעס וואס יעדער לויפט אוועק פון מען האט מורא צו עס באגעגענען. סאו מען לויפט צו א צווייטע מענטש, זאג מיך וואס איך הער, איך ווייס וואס דו הערסט, דו דארפסט וויסן אליין, ווייל איך האב מורא אליינס אויסצוהערן די וואויסעס. און אברהם אבינו געגאנגען, יו נאו, און געטראפן די אייבערשטער. איכה, און בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט איכה פאר אדם הראשון, איך האב פארגעסן וועלכע, איינער פון די פוילישע רביס ברענגט עס אז די איכה ס'רודערט נאך ביז יעצט, די. און דאס לאזט נישט פאר א מענטש שלאפן, נישט בייטאג נישט ביינאכט, דער אייבערשטער שרייט איכה, ווי ביסטו? ווער איז די פאוקעס זאגט מאטא. דו אטעמסט, ביסטו פרעזענט אדער ביסט פארלוירן געווארן אין דיינע ספינס? איכה. איכה. און אה, כ'האב מיך דערמאנט וואס האסט געזאגט ציון. יא ציון, אה. סאו מ'זאגט ותחזינה עינינו בשובך לציון, ציון. ס'דא ציון וואס איז מיינען ציון, ציונים, כאילו, ארץ ציון. ס'איז טאקע א פיזיקל פלאץ, באט ציון איז א פלאץ, א מקום, וואס ס'איז דא א פסוק אין א, ס'איז דא א סאנג אויף דעם, ס'שטייט אין די אפענינג פון ספר יצירה, ואם רץ לבך שוב למקום, טאמער דיין הארץ שפרינגט אסאך מאל א מענטש איז אלל אווער די פלעיס, ריטורן טו יור פלעיס, גיי צוריק צו דיין פלאץ, צו דיין. סענטער ליין. סענטער ליין, יא. יא, ריסעט באטן, די מקום וואס דארטן יעדע מענטש פילט עט האום, און אונז בעטן אז די אייבערשטער זאל שוין פיינעלי צוריק גיין צו די פלאץ און דאס וועט זיין גאולה, די ציון. רעפרעזענט די נקודה פון ווי אונז קומען, די נקודת פינטעלע איד, די נקודת ציון. אמן אמן אמן. יא, דאס איז א זאך וואס יעדער וויל, יעדער וויל. דאס מיינט תשובה, תשובה איז צוריק נעמען א זאך און עס צוריק לייגן ווי עס באלאנגט. ווען א מענטש פילט אז דאס איז יעדער מענטש, ער וויל באלאנגען. ווי וואנט בעלאנג, ווי וואנט בעלאנג. מ'וויל זיין מ'וויל זיין רעקאגנייזד, מ'וויל זיין באלאנגען, יא. מ'וויל זיך צוריקקערן, מ'וויל, ווי וואנט ביקאם וואן אגעין. ווי וואנט גאו האום. וואנט גאו האום. און דאס איז די, דאס איז די, דאס איז די אפשענס וואס איז יעצט דא אויף די גאס, איז אדער די לאנלינעס וואס די גאס פראוויידט. יעדער מענטש קען פילן דעט. הא? יעדער מענטש קען פילן די לאנלינעס. יא, שור. יעדער מענטש פילט די לאנלינעס. יעדער מענטש פילט די לאנלינעס, באט אין די ספין מיט די סאושעל מידיע, מיט די די עדעד פרעשור פון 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 די ספין וואס איז דא אין די גאס יעצט, איז איז יעדער איינער אזוי לאנלי, און די עכטע דיסקאשענס פון וואס מענטשן טראכטן און פילן עכט ווערט כמעט נישט דיסקאסט. אין די אין די אין די אין די אין די סאו אדער קען מען עס טשוזן דאס אדער קען מען עס ריעלייזן אונז זעמער כלל ישראל וויר פארט אוו וואן ביג זאך ס'איז אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד און די אנלי פלעיס ווי אונז קען מיר ווערן עכט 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 אויס לאנלי איז ווען מ'טרעפט א צווייטע איד מ'טרעפט זיך מיט די באשעפער מ'טרעפט זיך מיט די תורה און און מ'טרעפט זיך מיט די תורה אויף א וועג פון נישט סתם עפענען די גמרא און זאגן, און זיין א למדן און קענען און קענען און קענען מאכן פשעטלעך און פלפולים. ער טרעפט זיך מיט די תורה עז א פערסאנעל רילעישאנשיפ, עז חד, איטס לייק וויר וואן, איך בין דו און דו ביסט מיר. און מיט די באשעפער אויף אזא וועג, דאס קען אנפילן אונזער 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 לאנגינג פאר לאנלינעס. ס'קען אנפילן יא די וואויד, די וואויד וואס וואס מ'דארף האבן פאר פילן רעקאגנישן אדער אלע אונזערע זאכן וואס אונז ווילן מיר אונזער פערסאנעס קען מיר אונז מיט דעם ווי קאם בעק און ווי קאם בעק שוב למקום. שוב למקום יא. א מענטש דארף דערקענען אז יעדער מענטש האט די, ס'דא טאקע די כלל, יו נאו, און ס'דא די מאמענטן וואס יעדער מענטש האט די מאמענטן אז ער איז אליינס. יעדער מענטש האט די מאמענטן וואס ער איז אין א פלאץ וואס ער קען נישט, פון דארטן קען ער נישט אינטערפרעטן גארנישט צו אפילו צו די נענסטע חבר. ס'איז אזא לאנלינעס וואס א מענטש פילט, ס'איז מטבע. אונז זעמיר אין גלות, אונז זעמיר אין גלות יעצט. כביכול דער אייבערשטער אליינס שערט מיט אונז די לאנלינעס. אז א מענטש קוקט אויף די וועלט ער זעט אז פון ווי ער קומט ווי ער גייט איז גארנישט. יו נאו, און טרייען צו מאכן סענס פון זאכן וואס מ'קען נישט מאכן קיין סענס. דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו שתוק, כך עלתה במחשבה לפני, איך קען נישט אפילו ווערבעלייזן, אלעס וואס אונז ווערבעלייזן צו עקספרעסן זאכן וואס אונז טרייען צו זאגן פאר אנדערע מענטשן וואס אונז פארשטייען, איז מען רופט עס, רבי נתן זאגט אין ליקוטי תפילות, שם המושאל, איך בארג א נאמען כדי צו דיסקרייבן עפעס וואס איך זעה, נישט באמת וואס איך דיסקרייב און נישט באמת וואס. וואס איך זעה. יו נאו, אלעס איז געבארגטע זאכן, מען פארציילט א מעשה כדי צו רילעיטן צו א זאך וואס איז אסאך העכער פון די מעשה, די מעשה ברענגט א נמשל וואס דער נמשל איז. לעשות אווערנעס, אז ס'בויט אזא. א קאנסעפט, ס'בויט א כלי אין די קאנסעפט אין די ברעין צו קענען עקסעפטן די נשמה פון די זאך, די נמשל, וויטש איז די נשמה פאר די פאר די כלי וואס מ'האט געמאכט, די אונז זעמער א משל, אונז זעמער, די גאנצע חסידות איז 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 לעשות בתחתון ולרמות בעליון, זוהר הקדוש, דאס איז רבי שמעון אז אונז טוה מיר אויף די וועלט, אונז כאפ מיר ליטערלי אן ערב יום כיפור פארטאגס נאך סליחות, אדער. די וואס פירן זיך לויט די אר"י הקדוש פאר סליחות, דא ספעסיפיק גיידענס, כאפ א רצונו כפרה, דריי מיר עס ארום די קאפ, און מ'זאגט זה חריפתי זה תמורתי, לייק, היינטיגע צייטן נישט קיין מנהג פון די היים, ס'איז געווען לייק, און אונז טוה מיר דאס, ס'איז לעשות בתחתון ולרמות בעליון, אונז טוה מיר א פעולה אויף די וועלט, וואס אונז עקטשולי, ווען אונז טוה מיר א פעולה, מ'האט פריער גערעדט וועגן מחשבה, וועגן טון די גאנצע תרי"ג מצוות מחשבה, די בעל התניא, היינט די יארצייט, איז אזוי פארטיג אויף די מעשה. אז די פיזיקעל פעולות וואס אונז טוהן מיר, דאס האט דער בעל שם טוב אריינגעריסן מיט א חידוש אין אין באטראכטן די וועלט, אז די ארבעט וואס אונז טוהן מיר, רבי ר' בער זאגט ס'איז אפילו א גרעסערע עבודה צו ארבעטן ווי א איד, אין א סערטען סענס איז עס א העכערע עבודה ווי צו לערנען און צו דאווענען ווי א איד. ארויסצוגיין אויף די גאס און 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 צו צו לעבן מיט די מיט די מיט די אווערנעס און מיט די פראסעס אין די וועלט תיקון העולם תיקון העולם. קאנשעסנעס. קאנשעסנעס. א אידישע קאנשעסנעס. וויאזוי א איד קוקט אויף א וועלט און וויאזוי א גוי קוקט אויף א וועלט. וואס די וואס דאס איז די גאנצע זאך פון לערנען תורה. די גאנצע זאך פון לערנען תורה וואס די תכלית. צו ברענגען טהרת המחשבה, א מענטש זיין ביזי אין קאפ מיט הייליגע זאכן, מיט איידיעס וואס ברענגט קדושה און תיקון, נישט זיין ביזי מיט זאכן וואס ברענגען צער און מרה שחורה מיט יגון ואנחה און דאגות. טאקסיסיטי און יא אלע. לשון הרע. ווייל די וועלט איז באשאפן אזוי אז א מענטש וויל זען שלעכטס ס'איז איז די דא דיפאלט. פלענטי שלעכטס צו זען אין די וועלט. דיר פעלט נישט אז דו זוכסט איז דא איין באטן האסטו אלעס און ס'איז דא א צד אין יעדע מענטש וואס שלעפט צו די פלאץ און אזוי ווי געזאגט פריער מ'האט גערעדט פריער פון לשון הרע אז וואס האסטו געזאגט די לשון דארט אז שמתקבל על האוזן? יא, גזירה לשון הרע שיתקבל על הלב. על הלב, ס'איז נאך ערגער. ס'איז ממש א בלוט ס. ס'איז דא עפעס א משיכה צו דעם. יא, ס'איז א. ס'גייט אריין גראד אין הארץ אריין. איט פלעיס טו די טו די דאס איז שטייט, כ'האב היינט כ'האב יעצט געזען א תפילה פון ר' נתן פאר דו ביסט אריינגעקומען האב איך געקוקט א תפילה פון ר' נתן כ'האב געטראכט דו הייסט נאך ר' נתן, כ'האב געזען דארט אז ער זאגט א פסוק הט לבי אל עדותיך אינמיטן א תפילה זאגט ער הט לבי אל עדותיך בייג מיין הארץ צו דיין תורה ביקאוז אונז זעמיר געבוירן יצר לב האדם זאגט אונזער תורה אונזער פראגרעמינג איז סעט רק רע כל היום. דאס איז די דיפאלט. דאס איז די דיפאלט. יא, הט לבי אל עדותיך. הט לבי אל עדותיך ואל אל בצע. ואל אל בצע, אוי אוי אוי. און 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 בושות צרות עניות, הא? יא. בצע. די. בצע איז פראוד. יא. פעיקנעס. סאו די בייגן די הארץ, די הט לבי, ווען עס בעט מען צו טשעינדזשן די דיפאלט צו די, לשון הרע פלעיס טו די ווארסט אוו עווריטינג אין מי. ס'איז די ניד צו רעדן לשון הרע, די טראכטן לשון הרע, די באמערקן לשון הרע, די זיין אין די רעלם ווי מ'רעדט לשון הרע, די עמאושענס, די ארגומענטס, אייבערשטער זאל אפהיטן די פלעזשער פון לשון הרע, עווריטינג פלעיס טו די ווארסט פארטס אוו אס, און נאכדעם וואס ס'טוט ווען ס'גייט ארויס, איז עס דזשאסט גייט ארויס אין די וועלט און מאכט דיסטראקשען פאר יעדער וואס הערט עס, פאר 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 די וועי דעי פראסעס, סאו ס'איז ס'איז ממש ס'איז ווען מען ריעלייזט דאס איז אונזער עשייה, אונזער דיבור, אונזער מחשבה, אונזער מעשה, ווי ליטערלי אונז קריעט מיר די וועלט, אונז זעמיר נעשה שותף עם הקדוש ברוך הוא, איינער שטייט אויף אינדערפרי טוט אן טלית און תפילין זאגט שמע ישראל, נעשה שותף עם הקדוש ברוך הוא, איינער זאגט ויכולו פרייטאג צונאכטס, אונז ווערן מיר א שותף, אונז ווערן מיר א קא-קריעיטער. אונז גייען מיר ארום אונז זעמיר אידישע נשמות אויף די וועלט, אונז זעמיר דא פאר תיקון העולם, אונז פראסעסן מיר די גאנצע וועלט, אימעדזשין, די פאר אידעלעך פראסעסן די גאנצע יוניווערס, און און כ'האב געהערט אמאל מיין רבי האט געזאגט אז ווען ווען די גוים זאגן אז אידן פירן די וועלט, זיי זענען גערעכט, אונז שאקלען מיר לולב איז דידן נצח, און אונז טאנצן מיר הקפות איז די גאנצע פמליא של מעלה פרייט זיך, אונז אוודאי פירן מיר אונז די וועלט. די בענק מיט האליוואד דאס איז שוין דאס איז דאס איז פאר ווער ס'וויל שפילן אין די זאמד. באט יא. אשרינו מה טוב חלקינו, אזוי ווי מ'זאגט. עקזעקטלי. אשרינו מה טוב חלקינו, מה נעים גורלינו, ווי לאקי זעמער, ווי סוויט איז עס, ווי גוט איז עס. כפשוטו ממש. ס'איז מורא'דיג אז סאם אוו די אווערנעס און סאם אוו די קאנווערסעישאן. יא. יא, ס'איז. ס'איז אנבעליוועבל די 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 דאך, כ'האב געזען יעצט גייט ארויסקומען פון טאהשער רבי נאך א באנד עבודת עבודה. עס איז ביוטיפול, ס'איז דא אויף אידיש און אויף לשון קודש ביידע, אזעלכע שיינע הייליגע תורות, ממש טעילאר מעיד פאר פאר אונזער דזשענערעישאן און די צייט ווי אונז שטיי מיר יעצט. עס גייט יעצט ארויסקומען נאך א באנד אויף אידיש, און דער א מענטש איז ארומגעגאנגען נאך געלט, האט ער געהאט די באנד, זאג איך איך קען איך וויל לערנען איין שטיקל, לייק פאר עס קומט ארויס, איך כאפ מיר א אראפכאפן פון די טעלער א פרענטש פריי, אהבדל, סאו ער געעפנט, איך געכאפט א פיקטשער, איך האב עס אהיים געקומען האב עס איבערגעלערנט, זאגט ער אז אונז לעבן מיר יעצט אין א צייט, איז כרדותא דשחריתא רופט עס זוהר הקדוש אן, אזוי פאר פארטאגס, ממש פאר די זון פאנגט אן אויפשיינען, ס'איז נאך ס'איז נאך ביינאכט, אבער ס'פאנגט ס'איז שוין דא א ליכטיגקייט, די אור חוזר פון די זון. די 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 לייט פון די לייט פון די זון פאנגט שוין אן אויפשיינען, סאו ס'איז ס'איז דארק ס'איז נאכט, ס'איז נאך טעקניקלי נאכט, אבער ס'איז שוין ס'איז שוין לעכט מ'קען שוין זען. דער ממש אין די דזשענערעישאן זעמיר אונז יעצט ווען פון ווען אור חוזר פון משיח שיינט סאו סאו די דארקנעס איז ס'איז דארק, קוקט ארויס אין די וועלט זעט מען ס'איז דארק, אזוי דארק ווי איך געדענק נישט, איך מיין נאך מיר לעבן שוין זייער לאנג אויף די וועלט באט ס'איז עס די וועלט איז עז דארק עז איט געטס. עפעס אין דיין מעמארי זאגט דיך אז ס'איז דארק, ווייל די מעמארי האט נישט גארנישט צו טון מיט די לייף טיים. ס'איז דא א זיכרון וואס אונז אלע טראגן די זיכרון, די זיכרון עס קומט שוין פון לאנג צוריק. פרי פראגרעם זאגסטו, אונז זעמיר געבוירן פרי. דו כאפסט אז אלעס וואס אונז טוען איז זכר למעשה בראשית, זכר ליציאת מצרים, זכרנו לטובה, אלעס איז זיך, וואס איז די גאנצע פשט? זיכרון, ראש השנה, יום הזיכרון. יא. זיכרון, די גאנצע זאך פון די פרשה איז איז אקיה אשר אקיה, דער אייבערשטער האט זיך געבארגט צו זיין פאר די פיוטשער על מנת אידן גייען מקיים זיין תורה צו פאר דעם וועט ער זיי ארויסנעמען פון מצרים. די זיכרון איז א קאלעקטיוו. ס'איז א קאלעקטיוו, און חוץ נישט נאר די זיכרון, איט פילס דארק. איט פילס ווען מ'גייט ארויס אין די גאס און מ'טשעקט אריין וואס די גאס האט צו אפערן, לייק ווען מ'פאלט מ'געט זיך א גליטש אריין אין די נייעס אדער אין וואטעווער ס'איז. א שעה הסתרה ממש. איז דארק! אפילו דזשאסט וואס מענטשן שעירן. אויף סטעטוס מיט זאכן ס'איז אזוי סאך קאר עקסידענטס באט לייק סטאפ וואס וואס פעלט אויס די מיין אויגן זאל פראסעסן אלע אינפארמעישן און אלע לייק ס'איז נידלעס ענדלעס דזשאסט דיסטרעקשן דיסטרעקשן און דארקנעס סאו אין די זעלבע צייט בשעת ווען די וועלט איז אזוי דארק איז די איז כנסת ישראל פעיר יא ענקזייעטי. אין די זעלבע צייט זאגט דער רבי, בשעת עס איז דארק איז דא די קאלעקטיוו קאנשעסנעס פון כלל ישראל, די דעת פון כלל ישראל, די פייער איז נצח ישראל לא ישקר, אונז זעמיר כנסת ישראל, דאס בלייבט דא, דאס אונז זעמיר די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן פאר דעם, ווי אר נאט גאוינג עניוועיר, סאו ס'פאנגט צוריק אן פליקערן. דער אייבערשטער האט געזאגט, יעצט מיט די קומענדיגע פרשה. גיין זוכן בשעת מכת חושך, דווקא אין די דארקנעס זענען אונז געגאנגען זוכן פאר כלי כסף כלי זהב און די אלע גוטע זאכן וואס איז געווען באהאלטן ביי די אידזשיפשענס, און די אייבערשטער האט געזאגט ווען גייסטו זיך טרעפן די זאכן אין די דארק חושך אפלה אז א מענטש קען זיך נישט ריקן דעמאלטס וועסטו טרעפן. דעמאלטס זעסטו די לייט, די דארקער איט איז די די קליינע לייט די פיצי קארנער פון די שעידס קומט אריין די לייט אברומי פעלבוים האט מיר געזאגט מצות מן החרכים ער קען עס עס קען זיין א רש"י און ער זאל עס האבן געטראכט סתם אזוי באט מצות מן החרכים אז ווען ס'איז דא און די שטוב איז לעכטיג איז קיינער ווייסט נישט פון ווי די לייט קומט ווי די לייט מ'דארף זיך אויפגיין טשעקן פון ווי די לייט קומט ווען ס'איז פיטש דארק און ס'איז דא א ספארק איז זעהט מען די לייט איז אזוי קריסטל קלער פון ווי ס'קומט און וואט איט איז פון ווי ס'איז לייק פששש פון א קרעק אין א מצות מן החרכים די גאנצע וועלט ווערט אזוי דארק און די לייט איז אזוי קריסטל קלאר אין פראנט פון אונזערע אויגן עס איז ס'איז עמעיזינג צו זעהן ווי ס' טינגס אר טינגס אר העפענינג זאכן געשעהן ברוך השם יעצט קען מען זיך קאוזיען אפ און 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 מיט אידן און מיט די תורה און מיט מיטן באשעפער אין די קרעזי צייטן איז דא אוועילעבל די. ס'איז ממש א, איך מיין אז די דור, איך מיין די סיטועשאן וואס אונז זענען יעצט, און דו גייסט אויפן גאס מענטשן ווילן פשוט טרעפן א מענטש אין שול אדער אויפן גאס אדער עניוועיר און האבן א גוטע ווארט מיט אים, פילן א קאנעקשאן, ווייל מען לעבט אין אזעלכע צייטן פון אנסערטענטי, קיינער ווייסט נישט וואס גייט זיין מארגן, און מענטשן זוכן צו קאנעקטן, דעטס אלל וואס מענטשן זוכן, בעיסיק. הערן א אמת'ע ווארט, יו נאו, רעזאנעיטן מיט א צווייטע מענטש. זיי האבן שוין גענוג געהאט פון אלע מעשות מיט אלע זאכן, שוין גענוג געווען. שא שא שא, רבי ר' מיילעך זאגט אז מ'האט שוין אפגעפאסט, די וועלט האט שוין אפגעפאסט, כ'האב מבטל געווען די תעניתים, רבי ר' מיילעך האט מבטל געווען אז מ'זאל נישט פאסטן, ער וואלט מבטל זיין אלע תעניתים, באט קיינער, מ'האט שוין אפגעפאסט, מ'האט שוין דריי טויזנט יאר, מ'האט שוין, ס'איז שוין אנן בחביבותא תליא מילתא זאגט מען זוהר הקדוש, ביי אונז איז עס איטס אלל איטס אלל אין די הארץ און אלעס ארבעט מאהבה און און ווי האוו טו לערן האו טו קאנעקט, דאס איז עס, ווי האוו טו לערן האו טו קאנעקט, און זוכט מען אזוי שטארק קאנעקשאן, און דארף מען זיך אויסלערנען ווי אזוי צו קאנעקטן און טו אלאו אורסעלף און טו אפען אורסעלווס אפ טו קאנעקשאן, זיך צו עפענען צו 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 קאנעקטן, צו קאנעקטן צו מענטשן, קאנעקטן צו די אייבערשטער, קאנעקטן צו זיך אליינס, קאנעקטן צו זיך אליינס. קעירן פאר זיך און און שאוען אפ וויט קאמפעשאן און. וואס מען קען נאר טוהן, וואס מען קען נאר טוהן איז וואס מען האט פאר זיך אליין, קען מען קען נישט אוועק געבן עפעס וואס מען האט נישט. יא, מאן דנפח מתוכו נפח האסטו געזאגט, ווער ס'קען נאר בלאזן וואס מען האט. עקזעקטלי. ס'איז א מאמענט פון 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 קען זיך אליינס ארויסנעמען פון גלות, כ'זעה טאהשער רבי אין עבודת עבודה אויך איין וואך זאגט ער דארט, מ'וויינט אויף משיח מ'וויינט אויף משיח, יעדער זאל יעדער זאל קערן פאר זיין משיח, לייק מ'זיצט אין גלות, ביסט אין ענקזייעטי און אין פעיר און און טוט יעדע זאך פון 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 א בעד פלעיס און ווערסט געטריבן ביי א שטורעם וואס ווייסט אפילו נישט וואס טרייבט זיך, מ'לויפט נאך די שכן די זיידע און טראכט וואס יעדער דארף, די ספין איז נעווער ענדינג און טעיק קעיר אוו יור משיח, נעם דיך וואק ארויס פון גלות, נעם דיך ארויס פון גלות, זיי מתפלל, ויאנחו בני ישראל, ותעל שועתם, ס'איז דא א פראסעס וויאזוי אונז וואקט מיר ארויס פון מצרים, איך האב היינט געטראכט ביים דאווענען שטייט אנכי השם המעלך מארץ מצרים, וואס קורענטלי נעמט דיך ארויס פון מצרים, א פסוק. דאס איז דאך די גאנצע קאנעקשאן, א מענטש באמערקט אז ווען ער האט כל מיני אינטענשאנס און רצונות צו אימפראוון, ווער מאכט די אינטענשאנס? באטראכט. כ'בין אמאל געלעגן אויפן קאוטש א נאכמיטאג, געווען אביסל מיד, און כ'האב באקומען עפעס א גוטע רצון פאר עפעס א זאך, און אין ברסלב ווי מ'האט אונז אויסגעלערנט אז האסט א רצון מאך תיכף א תפילה פון דעם, אזוי דאס האסט עס געסטעמפט, ס'איז אריין געפאנטשט מיט די נידל אין די באקס קענסט נישט ארויסנעמען, א רצון האסטו, שוין, אינמיטן טראכט איך פון ווי קומט די רצון? פון מיך? ווי קומט די אתערותא דלתתא כביכול ס'קומט פון מלמעלה און דאס די איזשביצער תורה וואס איז געווען א שיעור פון ר' ברוך קליין ער האט געשערט פון פרשת לך לך. יא, אברהם בן שלש הכיר אברהם את בוראו. יא, אז אברהם האט געקוקט יעדע מענטש איז געווען ביזי ספינען, ער האט געהאט די געטשקע ער האט געהאט יענע געטשקע, אברהם אבינו האט אינאף. עפעס, ס'דארף זיין עפעס א אנדערע פראגראם דא, אנגעהויבן צו זוכן, און שטייט דארט הציץ עליו בעל הבירה, ער האט געזען א הויז וואס ברענט, און שטייט, פארגעסן די לשון דארט שטייט, אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אברהם אבינו הלא תראה, קוק אז די גאנצע וועלט איז ביזי, כאילו ס'איז גארנישט געשען, יעדער דינט זיינע געטשקעס, יעדער. עולם איז פארבלאנדזשעט אין זייערע ספינס. ווער האט דיך געמאכט קוקן און זוכן אז. פארוואס זוכסטו דא? פארוואס זוכסטו? זעסט נישט אז דאס בין איך אליינס? און דאס איז די שטערקסטע נקודה וואס א איד קען אייביג אריינטאפן צו דעם. ווייל א איד אייביג איז אין א פלאץ וואס עפעס. יורנינג, ס'איז אייביג דא עפעס וואס ציט, ס'איז אייביג דא א א. און דארט דארט ממש א פלאם. יא. די די קאנעקשאן וואס אונז זוכן מיר אזוי שטארק איז ווען מ'קוקט אריין אין חסידישע ספרים איז לייק די קאנעקשאן איז דא, די יערנינג פאר קאנעקשאן איז איז די נשמה זיצן אויף די וועלט און זיך משתוקק זיין זיך מתלהב זיין אזוי ווי א לעכטעלע וואס ברענט אויף ארויף א גאנצן צייט, דזשאסט געב מיר עפעס רוחניות, פאר דעם איז די זוהר הקדוש רופט אן תורה ומצוות מזון לנפש, שפייז, פידן די נשמה, פיד די נשמה לייק. Wow. Wow wow wow. טענק יו השם. סאו לעטס לאמיר גיין אביסל אביסל לענדן א טראפשקעלע למטה מעשרה טפחים. לענדן. יא. מ'מוז לענדן. מ'מוז לענדן. ס'איז דא אין אין עיר אין פלייט לעסענס עניטינג דעט גאוס אפ עווענטשעלי גאוס דאון. דאנט ווארי. ווי נאו דיס סאו וועל. א שיינע סאנג וואלט גוט געווען נאר. סאו כ'האב געטראכט, די די איך האב שוין געהאט די פריווילעדזש און די זכי' צו פארברענגען מיט נחמן און הערן זיינע קאמפאזישאנס, הערליכע, און האבן ניגונים וואס דו זינגסט נאך, נישט אלע ניגונים ווייס איך ווי ס'קומט, כ'ווייס אז ישראל דגן איז א גרויסע אינפלוענס, פון זיינע ניגונים האסטו האסטו געשפילט אסאך מאל, ס'איז אזוי איטס סאו יו. מ'זעט ס'קומט ארויס פון א נשמה. די די סאו קודם זאל איך בין נאך נייגעריג וואס ארבעטסטו אויף דיינע ארויסצוגעבן דיינע קאמפאזישאנס איי קענט וועיט פאר די גאנצע וועלט צו האבן איך פיל לייק איך פיל פריווילעדזש איך פיל אם ירצה השם יא ס'איז א ס'איז א פראסעס. ס'איז א פראסעס. סערטן ניגונים האב איך שוין כ'זינג עס אין סערטן פארומס און פלעצער וואס ס'איז דא צוויי ניגונים וואס איך האלט אינמיטן רעקארדן אם ירצה השם די ריכטיגע צייט. קענט וועיט פאר די וועלט צו הערן דאס. יא, אם ירצה השם. א ניגון איז זייער א, ווען א מענטש קאמפאוזט א ניגון, און ביז ער ריליסט עס איז עס א גאנצע פראסעס, וואס א מענטש כביכול ס'איז דא א עיבור פון א איידיע. און נאכדעם כ'האב עס געזען מיט יעדע סאנג וואס כ'האב געמאכט אז ביז ביז ווילאנג כ'האב נישט ארויסגעהאט באמת די מינינג פון די סאנג, ווייל די סאנג איז א שטיקל, ס'קומט פון פון די אייבערשטער, ס'איז נישט וואס דו זיצט און קאמפאוזט א ניגון, דו מאכסט גארנישט, ביסט אין א פלאץ אינמיטן קומט צו דיך א השראה, וואס איז די השראה? ס'קומט פון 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 אויבן, פון די אייבערשטער, און דו דארפסט זיך טרעפן אין יעדע אין די ניגון וואס דו מאכסט, סא למשל ס'איז געווען א ניגון פון, כ'האב געפאוסט א ניגון אויף תשובה. און ביז ווילאנג כ'האב נישט פארשטאנען וואס תשובה מיינט האב איך נישט געקענט באמת ארויסהאבן די ניגון עס קאנעקטן עס אראפלייגן. ס'איז דא איין ניגון וואס ס'פארט שוין ארום אביסל אבער איך האב עס נאכנישט פראפעשענלי רעקארדעד, Find Myself in You. יא, כ'האב עס געהערט. יא, און דאס אויך, איך בין געבליבן סטאק אינמיטן קאמפאוזן די ניגון. כ'האב נישט געקענט ענדיגן די ניגון, און ביז ווילאנג כ'האב נישט געטון מיינע רעזאלושענס צו פראסעסן, Find yourself in others. און די, יו נאו, איז די סאנג נישט דאונלאודעד קאמפליטלי, ס'איז נישט. צו געבן א טעיסט. יא. אז די איבעריגע ארבעט פאר. ס'איז א ריעל לייף עקספיריענס. שור. דאס קען איך אביסל וויטנעסן, די פראסעס פון א ניגון ארויסקומען פון דיך איז א איז א. יא. ס'א. בכלל, דאס, איך וועל זיין האנעסט, איך בין א פערפעקשאניסט און איך לייד פון דעם זייער שטארק, און די אייבערשטער וועט העלפן איך וועל קענען טאקע ארויסגיין פון די קליפה. פערפעקשאניזם איז א איז א משוגענע אינסעקיוריטי ווייל א מענטש מיינט אז כאילו אייבערשטער האט דיך געגעבן א טאלאנט דו ווערסט פארלוירן דיין טאלאנט דו מיינסט אז דו טוסט דיין טאלאנט דו זעסט נישט דער אייבערשטער טוט עס און קוק ווי מענטשן זענען זייער טאלאנטעד באמת און זאכן פלאוען ווייל זיי זענען לוס. מען קען נישט טון א טאלאנט פון א פלאץ פון טייטנעס. פון רעזיסטענס פון טייטנעס, איך גיי זיצן, איך גיי מאכן א מיטינג, איך גיי קאמפאוזן א ניגון, ס'גייט גיין אזוי און אזוי און אזוי, ס'קען נישט, איטס אימפאסיבל טו דו עני ארט לייק דיס, קענסט פרעגן. ס'איז נישט קיין קאוד, ס'איז נישט קיין קאוד וואס מען שרייבט, ס'איז קריעישאן. יא. סקעדזשועלן א מיטינג צו מאכן א פעינטינג, ס'געשעט נישט אזוי. סאו. מען דארף לערנען דאס זייער שטארק, און ס'איז א קאנסטענט ארבעט, אזוי ווי וואס אונז האבן געשמועסט פריער פון קאנשעסנעס, אז עס ווי מער א מענטש ווערט נאכגעלאזט, שפילט ער בעסער, אדער ער פעינט בעסער, אדער ער קאכט בעסער, יעדע זאך וואס א מענטש טוט, אז מ'איז צו טייט אין די אין די חכמה שבו, ווערט מען פאזלט, מען ווערט צו מען פארלירט די קריעטיוויטי. פרעג גערשי שווארץ, די אונער פון די סטודיאו, איך מוז זאגן שכוח פאר די, יא. טענק יו טענק יו גערשי, אונז אלע אפרישיעט מען אים, וואט א דזשיניעס, וואט א טעלענט, פערסאנאליטי. ביוטיפול, ביוטיפול ווארק וואס ער לייגט אריין דא. יא. די, ס'דא, ס'איז געווען א סטאדי וואס מ'האט געמאכט, כ'מיין דאקטער דזשאו דיספענזא, גענומען זיינע בעסטע מעדיטעיטערס, מענטשן וואס זענען מעדיטעיטן פאר יארן, זיי זענען שוין צוגעוואוינט, דעי געט אינטו איט אין סיקסטי סעקאנדס, און זיי אנגעטון מיט מיט צו מאניטערן די ברעין, ברעין וועיווס, פון די קאפ ביז פיס, זיי זאלן מעדיטעיטן און ער זאל קענען מאניטערן זייער זייער ברעין וועיווס און וואטעווער ער געוואלט אויספיגערן. זיי האבן זיך אראפגעזעצט, דעי טרייד טו געט טו מעדיטעישן די ערשטע מאל, און זיי זענען געזעצן א האלבע שעה, פארטי מינוטס, פארטי פייוו מינוטס און נאטינג איז העפענינג, א גאנצע קלעסרום, און מ'וויל מאכן עקספערימענטס און ס'איז דזשאסט ס'נישט שייך, אינמיטן האט זיך איינער געגעבן א רוף הויעך, פארגעט איט! און יעדער איז אריינגעפאלן אין מעדיטעישן, און איינער האט זיך געגעבן א רוף, אקעי פארגעט איט, לייק וויר דאן, אוי פששש, ווילאנג מען האט געזיצן דארט און מען האט זיך אנגעטון און מען האט טרייט עס צו קריעטן, און די סעקונדע מען האט אויפגעגעבן, אקעי וואטעווער, פששש, בום, ביקאוז מען איז קוואדער צו א גאנצן צייט, מען איז א סעקאנד אוועק פון מעדיטעישן עט עני מאמענט, ס'איז דזשאסט די נאכלאזן, יא. ס'איז די אנדערע זייט פון די הענט. יא. סאו זאגסט אז דו ארבעסט ארבעסט איי קענט וועיט פאר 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 אם ירצה השם. אם ירצה השם. הערליך, השיבנו אבינו איז הערליך, איי וואנא פיינד מייסעלף אין יו און אנדערע לייק ששש. אם ירצה השם, יא. בעתו ובזמנו. בעתו ובזמנו, עווריטינג וויט טיים אין טיים. יא. עקזעקטלי ווען ס'דארף געשען. עקזעקטלי. סאו איי קענט וועיט צו ענדיגן מיט א סאנג, בשבילי נברא העולם. דאס איז נישט דאס איז נישט מיין ניגון, דאס איז א ניגון פון רבי יוסף קארדונע, בעיסד אויף די תורה פון ליקוטי מוהר"ן, און איך בין געוואקסן אויף רבי יוסף קארדונע, איך בין געוואקסן אויף רבי ישראל דגן מיט די אלע ברסלב'ער זינגערס, סאו ס'איז מיין גירסא דינקותא. צריך כל אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי כי צריך כל אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי נמצא כשהעולם נברא בשבילי צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם ולמלות חסרון העולם ולהתפלל בעבורה נמצא כשהעולם נברא בשבילי צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם ולמלות חסרון העולם ולהתפלל בעבורם לא נברא אלא בשבילי לא נברא אלא בשבילי לא נברא אלא בשבילי לא נברא אלא בשבילי. Thank you נחמן. Thank you נחמן. צום הארץ. My pleasure. אה, thank you so much נחמן, איך appreciate דיך Thank you, הערשי. tremendously. איך appreciate the friendship, איך appreciate דיין דיין לעכטיגקייט, דיין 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 תורה, דיין וועג וויאזוי דו קוקסט אויף די וועלט, דיין art, דיין innocence, דיין purity, אלעס about you. Thank you, same here הערשי. טוסט א מורא'דיגע דזשאב ברענגען די די knowledge מיט דיין פערספעקטיוו צו מענטשן און איך האלט אז there was never the right time than now. מענטשן ווארטן פאר דעם. איך איך האב דיר געזאגט לעצטע וואך מענטשן טעקסט כ'האב געפאוסט אויף מיין סטעטוס אויף אויף וואטסעפפ דיין לינק צו די שיעור, איך האב באקומען טעקסט מעסעדזשעס פון מענטשן וואס האבן עס געזען און זיי האבן עס אויסגעהערט, און איטס הארד טו בעליוו וואס מענטשן זענען זיך מחיה מיט דעם, ממש. יא, מענטשן זוכן קאנעקשאן. טאקע ביזי מיט כל מיני, אבער מענטשן זוכן באמת, מענטשן זוכן. לא רעב ללחם ולא צמא למים. Thank you יענקי. Thank you, thank you הערשי. יא, thank you very much for hosting me, thank you. העלא, דאס איז הערשי קרויס. שכוח פארן אויסהערן די שיעור, כ'האף אז דו האסט הנאה געהאט. מ'גייט ארויפלייגן דא אסאך גוטע קאנטענט, סאו סובסקרייב, און אויב דו האסט הנאה, פארגין פאר א צווייטן, שעיר. א', די ערשטע זאך איז, בינו, טראכט אריין. א', בינו, פארשטאנטו?